Naimbador sumanen papagayam, itarogun daw ay kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen napakasaritan, nga ingkam napili ay tampok dito ilaing channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Mama! Di na kam kumapanawan kini Papa. Mama! Nagaragan kayo. Ay, Diyos ko! Sapay lang kumata magkaputan ni Mama. Mama! Mama! Mama, please! Agring kayon! Mama! Mama! Diyos ko! Mama! Anya ka din di mapasmasama ka na kayo! Mama! Doktor! Nurse! Umay kayo kuma! Tulungan dag! Ni Mama! Sige, buyong. Uminom na lang ta. Nabartag kayon, Mayor. Pustulan. Isardeng tante uminom. Sa nagpaya na barde. Oray uminom damay di dua botelya instead side buyong. Abay, taanyo ka di ang mapanbantayan ni Senyora iti hospital, Mayor? Enton rabilat dan di baban ko. Kadua ki anak ko. Iso nga, uminom na ba eh? Tumawag ka, dumay di bulutan. Uwan, Mayor. Datiyawag ko. Sungbatan niyo, Mayor. Ang mga ano ni Senyorita. Wala mo, di nagsuruan. Sulbag ka. Hello, Chloe. Papa! Umay kayo kuma dito ospital! Mabutbutang ako na hindi ka sasaan ni Mama! Anya? Oh, pato abang kisos. Anya nga ruti ka sa saan na? Diyak pa mo tapi nanawag ti dayan na. Nagayabak iti doktor. Saan ang palasim rakaging kaita? Gamad na ka din, doktor, amang damdaming kingkuana. At dan papa, doon nagiti do doktor ang mga sasikaso itakan ni Mama. Pato abang kisos. Nasayado ka sa. Sige, umayak din tayo. Itamat lang. Purahin kayo ha, Papa. Tarasin niyo kuma. Kat niyang nernervyos ako na yan. Juan, urayin na kami. Tadi ka makatayap ng away dito. Sige, bye. Gel, papalanta nakarubwat ka man. Ano? Ada ka di manin asikaswan nyo kini Amira. Awan nanang, ngaminak man ide balayda. Tawisak ni Tata Matjas, ngayon kamot sarong karan ni Dunya Agripina ide ospital. Anya, tadi kay ka di mabuti nga mapan. O iti paltog, tinaka-ospitalan ni Doña Agripina. Kat amangan no. Nanang, saan kaya madanagan? Amon nagiti pulis no anya talaga tinapasamak iti asawa ni Mayor. Anya nga road ti talaga anapasama. Asino ti awanan puso anang paltog kini Doña Agripina. Sigon iti investigasyon nagiti pulis nanang, aksidente lang ang anapaltugan ni Dunya Agripina. Asano anapasama ti bagbagam asaan anay gagara apan nakapaltog ni Mayora. Pinakibyangan ni Chloe ti paltog ti amana, nanang. Nagpraktis iti arubayan na. Katkas jay tinapasama. Kayat mo asawang. Kayat mo't ni Chloe ti agsorsoro a pumaltog. Wan nanang, ngam tidakas na. Saan mo't nga itinatalgad a lugar tinaginsaywan na. Pato abang kis. Di magsinsamad di ka sa saan ni Mango. Tapay nga. Papa, naibaga dagiti doktor. Anak karang ko ti kasasaan ni Mama. Numatay. Tay ko na ako. Di ka lang nagpagpakita kan diyak. Tasan ka ang bakawan. Di kay kumangat ang suwi tigas na Papa. Pag nervyos ako na yan. Kas napay lang tibag magayo kanya. Basol mo kami tinapagtangkin ko ara. Kasarupay dagiti negosyo tayo numatay. Masino timang ipatay. Agkararag tayo Papa. Tabarang na makalasat madlang ni Mama. Daka mo. Itinapasamak ko ara. Saan ko ba yan na masurutan dagiti aramin ko? Kadupay ti agur-uray at trabaho kanyak kay munisipyo. Kinaygayat ko tinagbartag tamariribo ka ng unay. Ha?
Mabit na ang umaya kon. Sino nga tutyo mo sa ngayon? Naimbag nga daw mo, Amira. Miguel, si kamat kayam. Sumurag ka. Agyaman na. Nitatang mo, ada ka di? Adda di talikod ti balay. Agpakpakan ka dagiti manok kan pato. Ada ko mapapanan mi. Bareng kayat na. Sa tino? Mapan kayo ka di ti balay da don Julio? Saan? Income ko may di ospital. Tasarungkaran mi ni Doña Agripina. Ha? Amang ano kahit mo ti umay. Ay, saan Miguel? Diyak kayat. Nakayulatan. Ado ti trabaho. Kan, diyak pa'y nakalabakan nakadalos ti balay. Unangan, sigod nga amom ni Doña Agripina. Katrabang na, bisitahan ko mamat. Nang ronak at, kunada pagduadoan ti kasasahan na. Basta, da kayulatan ti mapan. Ha? Diyak kaya makita nitong kasito. Kasla day bagbagam. Ha? Wa, ti kunak. Maditi bagbagi kan ado nga ron ti aramidak. Iso da kayulatan kan tatang ti mapan. Alhan, Ah, mapan ka ti ani tatang di talikod. Adda di tangagpakpakan iti manok. awawisek na Amira tata. Talo tayo kumaamapan mang sarungkar kini Doña Agripina di ospital ngam. Madi kanunot ti bagbagi na. Nala, saan ta napilitan no kung nanaama di tibagbagi na? Taamangan no kumaro kat naggurigaw. Buntata. Tatayo latan ti mapan. Lumatay ni Doña Agripina. Sigurada wa dakala po ti mayaw. Kayso ti mangipatpataray ka nagiti negosyo da. Wapay kat ngamin nga iti arubayan da ti nagpraktisa ni Chloe a pumaltog. Di namat ang wakas dyan ti mapasamak. Ngam piligroso iti asino man ngagpaputok iti paltog. Iti arubayan, tata. Nga madaw nang iti sana makamoy ti dayta. Boyong, agawit tan. Hintay tuloy taginom. Uray kat nasayatan ti kasasaad ni senyoram. Anya, wala nga amangan numasapol na kayo manan ni senyorita, mayor. Kumakat, da kayo timang bantay ka ni madam. Naglulukan dirik na nakakita ti kasasaad ti asawa. So kahit kung agawid yan. Amo nga rod ni senyorita nga agawid tayo manan, mayor. Juan, imbagak nga subay lang timang bantay iti nana. No basta, inak nga rod ang pagandaran tilugan tayo, mayor. Apag isunto, no pumano tayo. Diyak naman, ti umayo ka ng sarong karkin ni Mama, Miguel. Tata Matias. Uray no adalamat iti nagbabatan tayo. Saan nga iso ti makagapo? Tapno di kam sarungkaran ti apo mi iti tanon. Agyaman ak Miguel. Tata Matias. Sayang, kapampano da papakin ni Boyong? Sana palay, ali mi makasarita ni papam senyorita. Inapatay, mamuan may ti kasasaan ni mamam. Di mi pagarot makastoy gayam ti kinagrabe ti kasasaan ni Doña Agripina. Agbababawi ak may karubayan mi tinagpraktis ang apumaltog. Diyak namin amo akas ti mapasamag. Sa ikuladan, awan umuna ababawi. Anayaw nga da iti uday. Wan tata, ngamamok to naman minsan. Ijay ton banta ti pagpraktis ang apumaltog. Talaga aprosigido kan sa makasursuro, Senyorita Chloe. Wan, Miguel. Apalak lang unay ni Papa nga sinitado apumaltog. Yung babae ka, senyorita. Apaya kayat mau ti makasursuro at pumaltaw. Tapno dapat pang depensa kiti bagi. Nadagpanggap nga garamit kanya kiti takas. Sige, Boyong. Uminom dalata. Di kay ka di mapanigay munisipyo, mayor. Saan bailan? Ay nak, iti ospital. Saan kung tumadlaan nga may pas nagtiag trabaho. Tapampanunod ti kasasaan ni senyoram. Ne, imatlo, ito yung awag. Niyaban nga tanti baga na. Hello, Chloe, iha. Apay nga mawag ka. Papa, kaya't kung may padamag kada kayo nga may magsinarungkaran na tatamatyas ken Miguel ni Mama. Anya? Nasayad man. Tanapanunot dati may. Wan, Papa, kasko na ni Miguel. Karpangan da kanumat yung may mangkita kini Mama. Nga uray, adda saan tayo apag
awatan. Nagsayat ko man no nagkikita kami. Tapno may peksa kumamot di panagyaman ko kadakwada uray kas-kasano. Panagkunagkat na sayayaan, nasaan na kayo ang naabutan, Papa? Napayakas dati ko nam. Kapot na ang mga no, nasaan nyo manan ang pagkikin na awatan, kat pakaluksaw kayo. Juan, kadyak kayat ipan nakisarita dakin ni Don Julio. Pamuklatan, asugsugan ida, dayadon. Sugsugan na ida amang ilaban, iti kunkunada, akarbenganda. Saya at saan kayo ang nagkikita kada Mayor Miguel. Tano nagdadanon kayo iti ospital. Ang mga naagdaman ko man napaluksawan kada kayo. May mayat ko man o, naabutan mi da mayor, nana. Tabarang no isunti pa kapanunutan na. Makikapya ka na kami. Iti panangusarang karmi iti asawa na. Saan to apulos ang makikapya kada kayo ni Mayor Miguel? Aging gaadiyo iatras ti ilablaban nyo apan nakaagraryo ti dagada. Banag asaan mimot ama aramid nana. Tanabayagan. Akal-kali kagaman tayo ti panakagraryo ko man ti daga atartarawidwidan tayo. Unangam, ibagbaga ni Mayor agamrod tayo. Gapu iti day tanga ilablaban tayo. Ura ibagbaga na ti kasta kada tayo nana. Addamot lintag amang imanmandar arumbeng ama agraryo dagiti nalalawa adaga. Ako ko ti may sa tao. Matandan aga na, tunggal makasamo yun ni Mayor. At akin kwa na tibilag ken turay. Ket arid na ako tun kayo laeng amang kagkagat ken kwa na. Tatang, anyat pa nagkita yo kini Doña Agripina idi sinarongkaran nyo. Makalasat nga tawan no saan? Iti nakita mi akasasada. Asla narigat ang makarikubar. Hala, no kasta? Mabalin asaan na makalasat, tatang? Dahil tati patta-patta. Hanggang sa bagay, nalaimbot na iti doktor. Numatay? Tatang, Apaya na ikuleng ka iti naibagak. kwa tatang, gaputan numatay ni Doña Agripina. Asino pa ti mangkita kadag iti negosyo ta? Idinto ta napagklanmat a politiko ti asawa na a mayor. Ang damot ni Chloe. Di isang ti mangkita ka lang iti negosyo na. Adda ko mga amo ni Chloe ay iti negosyo, tatang. Awan samat hilig na iti negosyo. Makaamun ati Mayor, no bilang awan gasat ni Doña Agripina. Boyong! Boyong! Ada ka di bagayo, Mayor? Natural at day bagak! Isugod na pukpukawan ka, loko! Ay sus, tanapudot sa amat ti ulo yo, Mayor. Agburburik ti darak, iso na pudot ti ulok. Iso di naksurudan winurudan. Wan, Mayor. Numanya ka di ti bagayo kanya. Adda pangibaunakan ka. Ikarigata mabirukan. Kan kasarita ti tao, akayat ko apangibagaami di mensahe. Asino ti tao ngay nakasarita, Mayor? Anya ka di ti mensayo, akayat yo amaidanon kinkuana. Ni Don Julio, ikayat ko ng kabirukan akasarita. Anya ti kayat yo amaidanon na mensahe kinkuana, Mayor. Ibagam, ano kayat na amanayon pa lang ti biyag na. Nasken na pagtalikodan na ti Karina. Amang tulong kadagiti katalunak, mawatam. Anya? Kayat yo asaon, Mayor. Nakbutbut nga ni Don Julio. Juan, dahi tati misyon mo. Nasken na mapaatras mo amang tulong kadagiti katalunak, Boyong. Kasla narigat ti kayat yo nga ipamisyon kanyak. Tapay yan narigat. Idinto tayong kalaang kasarita ni Don Julio. Gaputa damag kung ado ka numot ti security guard ijay. Pues, mangikuyog ka kadagiti tao. Tapno, da kayo ti bang butbuteng. Numabuteng ka, ngagway may sa loko. Ay, uray sa latan, Mayor. Tadyak kayat nga ibagayo at akruta. No kastamot lang, agtignay ka nga rudan, Boyong! Nagkakwamanan anak, apay nga itakala nga sumangpat.
Napan ko kinasarita ragiti umay tutumulong agparti. Kaya nagluto ka ragiti may sagana pagdayan inton kasarmi kini Amira, nanang. Ayun gayam. Dandanin tinaykad nga aldaw akasaryaw. O nanang, ket inawagan na kita iti sekretary ni Apo Padi. Ket, anya ti imbaga na. Sakbay ka no ti kalaysa. Rumbang ka no, ngag-seminar kami pa, nanang. Ada nga rod inkadengdan aldaw apa ng seminar da kada kayaw. Adda nanang. Iso ama panak to ijabalay da Amira inton malam. Tay bagakin ko na. Di ka pa'y laawagan iti cellphone na. Di ka katagtagtag ka mapan. Nasaysaya at no'y nakdanunan ijabalay da, nanang. Ay, sapo ayat mo lang ang makita manan chay ayatem. Iso nga oray nabannog ka kat di mo samiran ti mapan. Natumpungan niyo, nanang. Amoyo, nakaragrag sa kaklaunay. Tay ti kamaw dyanan na. Ikasar kong tumutlangan ni Amira akapapatgan iti biyag ko. Ay, sapay la ko mata. Makabukil kayo adagos iti apo kumikini madyas baraog. Ikarkararag tayo, nanang. Tasapay la ko ma. Taparaburan na kam adagos iti anak. Tapno adanton ay aywanan yung apo ko yun. Ha? Ni Amira, nanang. Umawawag. Mabit lang tasong bata. Hello, Amira. Imawag ka man. Juan, kapunta di ka matla maoray yan dito balay. Inawagan kan. Nalipatam sa amatan ti papanantay tangal daw. Ha? Ada ka di pa panantay tangal daw? Naktupay ka nalipatan mon. Saan tapay nga agasawa ng adlansan kabkabaw mo. Ha? Di man mapantalaan ti in-order ta wedding ring. Ay, gaya man niya. Talaga nalipatak. O sige, urayan na nga ron tagrubata kon. Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsalan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumarulo ngayon kami patangatang. Nabalon ni Boyong. Sabay lang ko ba na makigtot ni Don Julio iti bagaking kwara ni Boyong. Kati babawinan di pa ng tulong na kadagiti katalunak. Tawag ni Chloe. Hello, iha? Abay ngay mawag ka. Papa, umay kayo kumadagos na ti ospital. Endarasan niyo. Tabay? Anyo ti bagam tapuran na nga umay dita. Kumusta ni mamang mo? Basta, umay kayo papa. O sige, bye. Inilab na patuwa pangkis. Natay sa magtan ti asawa. Mapanag yung ospital. Ang mga nunatayan ng Gripina. Inikitumanan ni mama. Mama, naturog kay kadimanan? Nagkapuot kayo itayan, ngam apa nagkidam kayo manan. Mama. Agar-aran. Mama, inawagak ni papa kat umayan dito ospital. Paiso. Simong ba't kayo, mama? Thanks, God. Agyaman at sumbatan niyo matlangan ti sa mama. Nakapsutak. Kahit ko ti maturo. Okay. Sige, maturog kayo nga rin, mama. Riyan kayo to no addan ni papa. Tayo pa'y nakarubot ka. Nga maawan mo't laangan ni Miguel nga urayan. Nalipatan na kami nga da papanan mi ita, tatang. Iso nga inawaga. Kat saan pa'y nakarobot itay? Anya, una yan ni Miguel. Nagbalinsamot tayo naman ang lilipat. Ado nga minti pa ka kumikuman na. Iso nalipatan na nga dagayang papanan mi ita nga aldaw. Danda ni siguro itan. Yala, urayan nga ron anak ka. Tayo nakman pasayakan na gitimula ka sibuyas. Uwan, tatang. Mabayag sapay mo't amaapit na dito sibuyas yun. Ang damot ka di magastan Sige. Mayat ti, tungtungan ta. Ang dagaya mo ni Miguel. Umay na kan dagasan. Uwan nga ron, tatang. Amira! Papantan! Ay ta, Uwan! Kunaklano ti tricycle na ti pagluganan mi. Timat gaya motorsiklo na, tatang. mawata ka. Nasirib mo ti lukaw.
Kaya't naakumpit kay tisikit na. Ala ni, Iso di motor na tinusar na pagluganan niya. ni tata. Chloe, apay nga da ka di tiruar ti sila di babang mo. Kumusta na? Apay nga napurana nga umay di ospital. Umay kayo, papa. Sobrang tinit ayan ni mama. Sumbatan pa di sa lunsod ko. Apay pinagdardaras na kay May. Basta, umay kayo. Mapantay ito ayan ni mama. Umay kakit din, papa. Uray, ikaw din ako yun. Kanya talaga tinapasama king kuwana, ha? Aday ito ni mama, papa. Kitain niyo. Apay, nakakumot man na. Natay ka din ni mamang mo. Umasiti kayo ito ayan na, papa. Ang ripina, honey. Pangawanak, hindi na nagsanabasol ko kaya. Pangawanak. Apay nagsangit kayo matan, papa. Apay nagpagpakawan kayo ni mama. Ha? Anya tinagpasulan yung kankuan, No. Sige, ibabayon ti ulas ni mama. Ada sa pakawanan na nuada man na nagsana nagbasulak kang kahani pakawanan nagtap na makasaklang ka sa dilangit. Anyat sarsarita umon Placido. Ano niya? Ang Pilipina. Kuno, nagsaot ti bangkay. Saan ka, anatay? Ikaw na anataya kon. Di ko naman anadagsam anagpasulang kanyak Placido. Pato bang kunaklano na tayo kayo tayan na nagakumod ka. Nagkumutak, tamasisira pak iti silaw iti batog ko. Kasari. Ang yamanak. Tanalasat mo ni patay. Ano ka tanyo, tigay? Kaya't ka makasarita ni Don Julio. Pasensya ka. Sana mabali na may storbo ako ti amo may. Sandak ka di nga, mamo. Siyak ti makanawan ni Mayor Placido. Ada imbilin kanyak ni Mayor arumbang nga ibagak ni Don Julio. Lating ngay tanmi. Kaya't yung ka di tirire. Pastra kandak iti inaladan ti amo yo, winusan. Anak ti kalasan. Inkasayo dagiti pagtog yo. Impatulong yung kanya. Ipapayo na kita. Tawangan no makalbit nyo. Mapatay tak. Talaga. Tayin na ka. So, pumanaw ka. Panaw. Pipintas na kito pinaaramit ta wedding ring ta, Miguel. Gaputa sikat ti kapapatgan iti biyag ko. Iso nga uray nang yinarigi ito asingsing. Inkarkaryatak na inyornongan. Agyamanag. Kas iti na ito asingsing awan tinang rugyan ka nagsilpon na. Kas tamo ti panagayat ko hinka, Amira. Kung ko naman salaan matay ta, Miguel. Pudno ti bagbaga. Saan amatukod ti panagayat ko hinka? Mamatiakin ka, Miguel. Katsapay ko ma. Tasantong agbaliw day ta panagayat mo kanya. Imo pa'y sinungbatan ti damdamagat kan ka. Anya ti kung kunang anadagsan anagbasulam kanya. Ako, sana mabaling ni bagakti ng tagikwak kini Amira. Oh, napayamulmulang lagan nakbatlatan. Dumaw dawat ka itay iti pamakawan. Gapo iti panangi pagarup mo, anataya ko. Honey, nakabusot ka ba ilan? Nasaysaya, no, iritip mo manan. Tapno na dardara sa mapasublim, tipigsam. Saan ako na makaturog? Isusong batang kitin ti saludsod ko. Aging binto agiti bagak. Placido, urayat ti sungbat ti saludsod ko. Idak mo lang lang nakasta. Kunag, anya tinagbasulam kanya. Ate, panangayon ko. Ngasman ti anak dati, makasuro apumaltog. Oo, wan, isuti ko na ka nagbasulakin ka. Tano kumadya kayong palubos, ng sursuro, di nakakumana disgrasya eh. Dayjay kadilaan ti kung kuna manadagsan ang nagbasulam kanya. Uwan,
Ada ka di pa mo masakali? Awan magkiti. Mapakawanon na. Nagistayan na ka napatay ka anak ta. Gapoy tiragad ko ang makasursuro. Apo maltog. Ani, magunod mo lang ti pamakawan ko. No kasaritam ni Chloe nga isardang nan ti agsursuro a pumaltog. Anya? Wala nga ma. Nasgad di tarigagay na ang makasursuro. Tsak kayat ang makasursuro. Tama nga no isunto ti pakaisagmakan na. Amang nga no iti sumarunok at mapatay na ko. Sige. Bayam, kasaritak to nga ron ni Chloe. Nga isardang nan ti agsuro apo maltog. Anya ti kunayo, Papa? Imbaga ni Mama ang mapakawan na kailaan, numaalo ko'y dak nga isardeng konti agasam ti paltog. Wani ha. Papa, amoy yung anasgad ti tarigagay ko ang makasursuro a pumaltog. Amog. Isu nga rod nga agtulag ta. Tapno saan na makaltay ti tarigagay mo. Ken, tapno mapakawanak ni mawam. Anya nga ron tiramidan ta, Papa? Agtulag ta na sayat. Ibagam kini mamam, analukoy ka na mangisardeng iti panagsurum a pumaltog. Ano yan? Ngam kinapudno na, nalimad ngagpraktis ka. Kasano ang mailimad tayo, Papa? No, ijay matlang na panan tayo idi kadabuyong, ti pagsursurwa. Sigurado nga danto lata makaibagakin ni Mama. Aldamo, anasulinek kanatalga da lugar. Amabalin mo a pagsursuruan. Sa dino, Papa? Iti awagan da iti bantay balinawang. At ayo da iya lugar, gam natalgad. Kaya ko pasyaran iti kabiitan a panawan day di abantay balinawang, Papa. Bayam, mapantay to kadabuyong. Sigurado amay ayo ka no makitam. At daggal awaig. Awagan da daya iti ayos ti sunggo. Ano yan? Nagmayatan no kasta, Papa. Awan, takas kalaad da iti paraiso. Tapay nga italang itulog mo ni Amira, Miguel. Tata. Gaputa dapat da mga inasikaso mi. Iso apasin siya kay kuman no itala nga itulnog ko ni Amira. Uray, tanalpasan ti amin nga sa sikasun ni tatang. Isuasan kayo nga gungat, na italang itulnog ni Miguel. Pasensya kay kuman. Yak ngamin kaya ta mailawan kaya ta saan kayo pa nagkasar. Di kay madanagan, tata. Sigurado ka na kayo. Birhen nga idatag ko ti anak yo itinadagang altar. Sige, di tatay pa eh. Apa nga rin daw nagtartaray ni Amira ng imadaya? Ay. Amira! Ay, ano tinapasama kini Amira? Apa nagtarang yung madayo? Ay, agpudno ka man pa raw. Ha? Pinilit mo ka din ni Amira. Ay, saan? Saan, tata? Saan mi nga inaramid ti? Kas iti aday ti panunot yo? Apay nga raw dakilat ating maray. Anya tinaramid mo kinkwana. Awan ti ammo, tata. Agdamag kayo kinkwana. Nasaya atap. Kan natalikak mutkin ka. Sapay kumaa. Tadi mo dadaul anday ta pa nagtalag ko kin kami Miguel. Kumustan ti mariklik na yo, Mama? Madlaw ko kasla sumaysayatan ti bagik iha. Kaya't kun ti agawi di jabalay. Saan ba ilang mabalin? Di pa imimbag tasugat mo. Di nakpayla ka sarsarita, Placido. Marurudak ka. Ni, punasim ko man tiguram kandiyak, tayo naramid kong timbagam. Anya ti kayat mo asawan? Yanak dati mang ibaga, nuan niya tinagsaritaan mi. Akloy, sikat ti mang ibaga iha. Mama, tapno saan yun akagura ni Papa? Isarting kunteng sursuro apo maltong. Agpayso ka ti iha. Di mon esmat ti agig kami ti paltog. No dahil ti pagkapian nyo kini Papa. Ikarit, asaan kun nga asman ti agsursuro? Nasaya at no kasta iha. Maamakak lang amin. Tama nga no iti sumarunok at mapatay na kun. No itultuloy mo latta ti agsursuro apo maltog. Agyaman
Napunasan tigura kanyak na asawa. Kapo iti pamarang. Apanangisardengan ni Chloe. Ngagsursuro a pumaltog. Saan nga muti nara? Amapan kaminto iti bantay balinawang. Tapno ituloy na ti agin sayo. Wah, ni Buyong. Iso ti umawawag. Anya nga dati padap. Patwa banggis. Di mo ka din niya mamuti bagim kadagiti pasurot ni Don Julio. Apay ako nam. Adi na impalubos ang makasaritam ti amo na. Imbagak mayor, asyak ti makanawan nyo. Talaga natang kandamin. Nagpilit ka lang ako man na simbra kiti nalatan da. Kastamot ti inaramid ko mayor. Inasutan dak iti palto. Saan im paturong kanya. No. Iso asaan ko ngayon tuloy iti munag. Iti inaladan ni Don Julio. Iti sanda pa ng respetargen ka. Kasla binastos dakmatan na mayor. Hala, ibagam ka dagiti kakadwam. Isagaan na dagiti arbas na. Anya ti plano yo mayor? Rumaot kayo iti balay da Don Julio. Ibusin nyo amin dagiti security guard na. Anya? Mayor, di kay karyag pampanunot. No aramidan mi ti mandaryo. Kat ang mga no inton bigat kat saan kay ton mayor gapo iti aramidan mi. Tonto! Sika, ti saan ngagpampanunot Buyong. Nagkunang amin ngayon kay rumaot, akas tao kinubuyot ko. Anya nga rod mayor? Noing kay rumaot, masapol ngagmaskara kayo amin. Agpamarang kayo at tulisan. Samsaman nyo amin, dagiti agkakapatag ngalikaman ni Don Julio. Anya? Kasta teramidan mi mayor? Kat ni garod Don Julio. Anya teramidan mi kinkuha na mayor? Irakadyo iti balay na, kat palkin nyo iti paltog tapno agnakam. Di pa ilang garod patayin mi mayor? Saan? Kanukasta ti aramidon nyo. Amangan nusandan to na patyan dagiti autoridad at tulisan kayo. Sige mayor, aramidan mi garod dagiti imbagayo. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Anyang to nga tati aramidan ni Miguel na maduktalan na asaan ako na birhen. Diyos ko, ayayatay ko unay ni Miguel. Pangasiyo, saan nyo nga'y panubo sa lumamis, tinapara panagayat na kanyak. Mira, Ni tatang, umay dito ayan ko. Sana mabali na makita ng agsangsangit. nakapanawan ni Miguel. Mabalin ka day, ando at tamayot ng agsarita. Anya ti pagsaritaan tayo, tatang. Tinakitak itay at tigtignay mo. Timaray ka ngay madayaw. Iti panang ipasigurado ti boyfriend mo. Asaan pa'y anamulitan ti dayaw mo. Iti panang itatagnan tokin ka iti altar. Tatang, mabalin ka di. Saan tayo na pagsaritaan, daytang? Agul-ulbod ka rin ni Miguel. Pinersa na kakaday. Ha? Saan, tatang, saan? Awan pa'y kinapasamak ka na kami ni Miguel. Ti agpaisaw ti bagam. Saan na kumapaglibakan? Pinadakkel ka tinasaya at akababalain. Yan managbuteng iti Diyos. Jak kaya ti ulbon. Saan nga agul-ulbod, tatang? Agpay sutimbaga kada kayo ni Miguel. Uray kanain kami arumwaro nagkuyog. Saan kami ang naglabas? Apay nga raw nakila at ating maray ka itay ngay madayaw. Kung amin, tatang. Anya nga tatirasod ko. Oh, kita nakmatlatan. Sung batam ti saludsod kaw. Mading amin tirusok ko itay, tatang. So, ang tinataras ko ti madayo iti ayan nyo. Agpaiso ka na iti ibagbagam kanyak anak. Uwan, tatang. Saan nakagulbulbod? Takas iti kinunayo. Pinadakkeldak ama nagbuteng iti Diyos. Sipo di tayo simmangpet ka. At kasla nakaungo nag-unay ti pampanunutan. Kuang amin nanang.
Ada dagiti gundaway akas lasaan ko ang maawatan dagiti tigtignay ni Amira. Isu ti pakaburiburak, nanang. Damagam kumaano, anda ilimlimad kin ka ni Amira. Nga isu ti pakaburbur tiyam no dadumak kin ko ana. Naminado na nagdamdamag akin ko na. Yung kunanamat nga awan ka no ti problema uno palimad na. Matlagayam, katapay nga ron amariribukan ka. Gaputa ado dagiti mapalpaliw ko kinkwana. Akarakar na atigtignay na, nanang. Kaslay tayo agsarsarita kami kada tata Tomas. Kalat-latan natin maray ngay madayo. Amang ano damot di kinagura na anay saaw. Awan mo ti amok anay sawang ko ama ni nanang. Malagip mo ka de, no anya tinaudi anay bagang, iti saan pa'y atim maray ni Amira. Wala nang. Nakunak, amang namnaman ni Tata Matyas, asaan ko amulitan ti dayaw ti anak na, aging gaadi kam nagkasar. Ngami di mangag ni Amira, kilat-latan at maray ngay madayo. Aniya? Ne, taapay. Weno, amangan mat nga may no, dan napasamak kada kayo adwa. Nana, mabalin ko nga isa pata, asaan ko pa'y anagaraw ni Amira. Kumusta ang tisugat mo, Hari? Naut-ut ka di lang. Saan una yan? Nakaad-ado ti patpatumardag iti nurse nga agas ko. May mayat. Tapno dardara si panagimbag na. Awan gayam. Si mublat mat ni Chloe ang nagawid. Mapan ka no agdigos. Tambara na mat na mangalay di pagsukatan na. Wana ni. Tasaya at mat no nagawin tapno makaina na. Kan tapno makapagsarita ta dudwata. Ado dagiti kayat ko amalawlawagan asikala ang ti makasungbat. Pato apangkis. Kas ko may niya, Agripina. Umuna, kat tinakunam iti nga danadagsan ang nagbasulam kanyak. Anya ka di day chay. Imbagak matan king katisungbat ko. Ti anugot ko iti panagpraktis wino panagsurusuro ni Chloe a pumaldog. Sa anak amamati, adalakit di sa bali anak kabasulam kanyak. Tanya ko ma, ada ka di amom? Isungarod adamdamagag kan ka. No anya tinadagsan ang nagbasulam kanyak. Tasaan ko nga ammo. Naibagakon ken ka. Awanan di sa bali amay bagak Agripina. Gulimat kayo. Gulimat. Imayak. Tada kayat ni Mayor nga iparamid kada tayo. Rautan tayo ti pagdangan ni Don Julio. Ket patayan tayo dagiti amin na gwardyana. Masapul nga agpamarang tayo atulisan. Ket kalpasan amapatay tayo dagiti gwardya. Punguan tayo nga irakad ni Don Julio. Sa tay samsaman amin nga agkakapatag nga alikaman ken kwartana. Hello, Miguel. Apay nga mawag ka? Kaputa kaya't ka kumustayan. Kan pambarak mo ta namang damag. No apay aklata timmaray ka ngay madayo idi agsasamo tayo kada tatang. Madiman nga minan ti rusok ko. Iso nagtarayak ngay madayo iti ayan yung kantatang. Kunaklakit din wada na isawang ko kinaguran. Awan, Miguel. Anya ko mati kagurakan ka, idinto ta nakasaysaya at kaunay kanyak. Nakadungdungo ka, kan kang ronante amin. Please respetuan na. Kasta ti kinasinaw ti panagahat ko kin ka, Amira. Kati ka rin, si kalang ti babae kaya tayo, ingganat tong balbiyag. Sapay lang kumata-matak dram day ta ka rin, Miguel. Pato apang kisa. May mayat no saan ko abambantayan ti asawa kidayan na. Ano maliklikak, dagiti damdamagan na kaniyak. Kunak lang amin no natay din jaske. Iso nagpakpakawanak. Kapoy tinaaramid ko abasol. Di mo timbagbaga ni Chloe. Kunak langit din no anya ti baganak nangayaban na kanya. Kayam. Di pa nakalasa tante nanay ti pagkad. Pato apang kismanan. Di buyong. Iso to'y umawawag. Napipiyapay nga iso ti kasarsaritak ngam di asawag.
Hello, Boyong. Mayor, agdaak ita dito'y hideout tayo. Kat nakasarita kung dagiti tao tayo. Nasayaat no kasta. Kat, nakasaga na dan? Wan, Mayor, itay pa nga anuwarda dagiti at kakabilag na armas da iti armory. Good. Imbagam ka di madlang, ngagpamarang kayo at tulisan, iti iraraot yo ti balay, dadon holyo. Wan, Mayor, Sigurado lang hindi amar bati baro kung naidaramidin yon to. lakad day, Mayor. Kat amangan no, mapanunot ng tupay, kag pakamatay, iti butang na. Nagsayatan no kasta. Lalayngan nyo. Bunusan ka ito. Kadagiti samsaman niyo asanikwa ni Don Julio. Papanan niyo, tatang? Nakarubat kayo, mat? Kami ka ni Miguel, iya opisina ti DA. Isubmit may nang itinagan may. Isuntukan na, ti pangkitaan na, ti may ka ni ti farmer cash assistance. Naisurat yung matlang arod amin akakadwa yung agtaltalon? Uy, dua kami ka ni Miguel, nagisurat, hindi kalaman. No maisubmit nyo deta master list yo, tatang. Kanong tungarot ti pa nakaawat yo iti ayuda? Kung di may sa amang opisina iti DA. Da kami to kano ti umuna nga umawat. Iswa di min baybayagan. Ipanmin na gito listahan ni Jai. Nagsayaatan no kasta, tatang. Ado ti lugar dito ilit tayo. Ngamda kayo ti kunada priority nga umuna. Hindi po siguro, katalunan na kami ni Mayor Placido. Iswa da kami ti unaan da. Nakasagana kayo kadin, kakadwa. Wen, saka na kami. Isuot yung arudan dagiti maskaraya. Tayin tayon rumaot iti balay ni Don Julio. Ngamlaglagi pa nyo. Urayan nyo ti go signal ko. Sakbay nga agpaputok kayo. Wen, sige. Kanlaglagi pa nyo pa'y. Nga iti da ito'y nga iraraot tayo. Kat saan na tayo abuyot ni Mayor. No di kat agpamarang tayo atulsan. Sigurado maragsakan lakit di dagiti kakadwa tata. Lumamuan da, ngayon tong bigaton ti intay panangawat iti tulong. Lakit di abaraw. Ngam di mo unay partakan ti taray ti motor maun. Tanay, mabuti nga. Nangaronan no, pag-irig-iriga may sikaw. Di kayo madanagan tata. Batido ak nagmotor. Saan tayo madisgrasya? May mayat mo, lakuman mo tayo tricycle mo, tinagluganan ta. Tauray na taray, kat sana ka maamak ngaglugan. Isumot lang nga iso tata. Uray da ito yung motor ko. Natalgad lang tamo ta pagluganan. Miguel, kita may ti side mirror. Ha? At doon nangisit aban na sumarsaruno ka na ta. Ha? Uun nga kweso. Kalata pinaspasan natin nagpataray. Ipaigin mo tilugan ta. Masakit na ta. Nasagid mo, dagatin nakamotorsiklo. Anak ti karasan. Nakatingting nga dan tumot namin. Sino nga tadagi jay? Kasla nila kay Matyas, Jay. Nakalubon. Anya, gunggunada. Di dan tumot namin nagpaigay. Nakabasol kan buyong. Anya kumat pagdanagan nyo. Awan plate number tilugan tayo. Saan da tayo matuntunan? Apay yun ta. Mas naman dandanagan ang jakmat amo no anyat pagdanagak. Sa kayawan ni tatang. Di da pa'y simangpat. Wala umawag ito yung cellphone ko. Sino mat ka taga ito eh? Hello? Sino da ito yung apo? Staff di hospital? Apay ka di, ma'am? Awan, siyak ni Amira. Apay ka di? Di tatang ko. Nadisgrasya da ka ni Miguel. Sapay lang ko ba? Tasong batan na adagos ti awag ko na yaboyong. Nakadanon dangatan ni tinapananda.
Boyong! Hello, Mayor. Imbag timawag kayo. At dapat news anas ka na mamo nyo. Abay, nakadanon kayo ka din, iti balay ni Don Julio. Kat da kayo tinaba kitirangat, kat sika lang tinabati. Ay, saan, Mayor? Di pa'y nangrong kitilaban. Tasang sangkot nito isay. Ang nagarod ti bad news nga ibagbagam. Nakadisgrasya kami. Iti nakamotorsiklo iti. At da kami iti dalan, Mayor. Ipato apangkis. Abay nga na di kay nagananad. Natin nga kami ni tayo nagigay nakamotorsiklo, Mayor. Di kayo madanagan. Tawan mo't plaka tinagluganan may apan. Ah, Di dan tumatuntunan no asino tinakadisgrasya kadakwada. nasayat no kasta. Ngam nabigbig yun no asino dagiti nakamotorsiklo anadalapos yo. Nailasin ti may sakadwami di nakalupon, Mayor. Asino? Nila kay Matyas, Mayor. Iso, may sana disgrasya. Napinta sa damag, di ba damag mo? Sana ba news na itabo yung? Naapay good news, Mayor. Hindi to takatalunan nyo di may sana disgrasya. Gabot akong drabida na ijay alakay Matyas. Ket, uray no na unatan, awan na sa kitabagrang ko. Anya, unay kayon, Mayor. Ikararag mo kindi mo yung asapay lang kumatasanan na makalasat na yala kay Matyasa. Agyaman ak, Diyos ko. Nakadanon ang matlangan iti ospital. Anya nga taaron kayo lathatang kan Miguel. Ada nurse ang masabat ko. Agdamag ka. Nurse, sa dino ang kwarto ti ang dagiti na isirrik dito ang nadisgrasya iti motor. Aday di second floor, room 26. Thank you, ma'am. Sige. Papanak iti second floor. Dajay takdan. Pumuli tayo iti may katwakat sa aran. Magdaaktitan. Pato pangkis. Sus ko! Ni Mayor, isulit ang ululog ti agdan. Nakita na ko. Ang bait! Long time no see, ganda. Kumusta kan? Di mo niyang! Tinong paanak. Uray utangag pa'y tibiyag mo. Saan pa'y lang nga umda sa pagpayad mo itinaramid mo kanya? Ayaw! Ka! Bago ang kisa. Bahag tawan nakakita sa bali. Hindi pa nang tungbam ka niya. Tanwag na amangan no babagkil ka adi na oras. Ditahan! Ayaw! Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Placido, anya tinapasamak kan ka. Apay akas tatasubsub mo. Ako hari ano ka natira sa mukha kalangan ng ibang ng palak niya. Oh, apay asan ka makasumbat. Kunak, ano tasubsub mo? Iti ada kitiruar. Ada nangawag kanya kat tinaliyaw ko. Isumat at naidugmamak. Di ka nitamat sub ko. Agripin. Anya, una yan akin na mulanglang mo. Di ka lang mabain. May daramudom ka kat mayor ka. Di nakakadiim may tinulungan. Di ko naman anangawag kan ka. Ako, tinulungan na ka. Ako, tulungan na ko may dahil nga timakdira ka dagos. Una yan. Imbagtawan sa bali ang nakakita kan ka. Dahil dati pagyaman na ka, Agripina. Alala, saan na pagsalitaan dahil mabainak pa itibagik. Boyong! Daw, Mayor. Apay niya mawag kayo. Gapo, takayat ko at amagan no sinarek yun di balay ni Don Julio.
Saan ba'y mayor? Tayor uray may tinapintas agon daway. Aganad kayo, Buyong. Amangan no da kayo ti may sagmak. Wan mayor, awan pagdanagan niyo. Wan kayam. Diti ospital, anak kayo gani diti asawa. Tinangigan damat kadagiti. Nadalapot siyo anak ka motorsiklo. Anya? Oo na yun. Agpay sutay kunada na ilatlaan ti lubong no kasta mayor. Wan, kadamom, no asino ti kadwa nila kay madyasa na disgrasya. Asino mayor? Ne Miguel, iso nagmayat kuman, no duwada, amatay. Gapo iti panang dalapos yung kanakwada. Saan kumat nga mo nga isuda dagiti nakamotorsiklo mayor? Anya nga rudan ti kasasada mayor. Ni Miguel, addakan po at nangin sa regday di ospital. Ngam nila kay matyas awan po na. Nagsayaat kat kuman no grabe da ado mayor. Tabarang no agkitanda kuma. Atong mangad iti barista nga. Salabali, nga daangas dadi manon iti ospital. Tanda pambaran na magikararag, adi na kuman makalasat. Kunamat nga damot puot ni Miguel adimanon dito ospital mayor. Kaya't nangarod asawan nga adayo kinkwana ni patay. Nga nila kay matyas. Wah, nila kay madyas ti kararag mo asaan na makalasat, Buyong. Kanukas tati mapasamak. Agbilibak to kingkan, anapigsa, ti kapat mo kini Satanas. Miguel, anya nga min tinapasamak. Apay na disgrasya kayo. Sa anak mo't unay anapaspas, Amira. Gamada nang isit aban anang sagid ka na kami. Nga isot nakatulidan ti motorsiklo. Kat na ipurwak ni tatang mo. Kasimot ni tatang. Awan pa ilat puot na. Nakadado ti sugat ti tirupa na. Kat ko na ti doktor. Naipakpak ka na ti ulo na. Iso, masapula ma-CT scan. Pasensya ka kuman. Amira. Basol ko ti kastoy na pagtang ni tatang mo. Tasyak tinagmaniho hindi. Madisgrasya kami. Di mo pa basulan ti bagim, Miguel. Saan mo basol ti napasamak? Ti driver ti ban. Tinangdalapos ka na kayo. Iso ti aking basol. Iso ti rumbang nga agsumpat. Tidakas na. Awan plate number ti van. Anak kasagid ka na kami. Anya? Apay nga awan plate number na, Miguel. Dakkel ti atap ko. At tinakalugan iti da iti aban kat managdakdakas. Diyos ko. Imbag ganun ta sanda kayo nga inuluyan na pinatay. Hindi nakita na disgrasya kayo. Buyong, kapalit tayo sa Samuret, itinalatan ni Don Julio. Wan kakadwa. Mayatan tamadama ti meriendada dagiti tao ni Don Julio. Kilaatan tayo da. Itan Buyong. Aguray kayo. Tasinyasak dagiti nakapwisto iti laod kandaya. Masapul nga gigiddan tayo amang kilaat kadagiti kalaban. Wan Buyong. Si Buyong. Agsinyasak. Deta. Nasinyasakon. Itan kakadwa. Atak! Ibusan tayo dagiti tao ni Don Julio. Edwin, Sibyo, Jimmy, itigit ditutukan tayo mat. Nasken amalukutan tilandok arwangan. Salbag, ni Burog jay natamaan. Naudatalan. Victor, ingkala ni Burog. Iti nakapasagan na, taipan mo itilugan tayo. Sige, agtignikan! Natamaan mo't ni Victor, kat naudatalan. Kakadwa, bumalas tayo, mat! Honey,
Apay nga di matla umayan ni Chloe dito'y ospital. Imbabas na siguro tinaturog. Takunan na asan unay nakaturturog iti panang bantay na kinaga. Nang runay di critical kapailan. Awagan man nga ron, takasaritak. Adaman ibagakkan ko na. Di mo pa'y layuray, tisangpad na dito winuyaay na. Tadikat madisturbo iti pan naturog mo't yanak mo. Ngam, umay nga ta, itangal daw hani. Bueno, may day jay. Imbagak man, asublatan nak ngagbantayin ton malam. Ala, iuray ko lat tangarudan. Parang no di naladladawan ti umay dito eh. Isang din yun, Dagpaputok. Natay amin ang dagiti gwardiya. Anya di si marunong aramin tayo, Boyong. Sirakan tayo ti balay. Kat irakan tayo ni Don Julio. Tasatay samsaman amin asa ni Kuana. Move! Ha? Ni Don Julio. Iso na dyan nagpaputok. Anak katamaan ni Butog. Kumlag tayo kakatwa. Amang ano adamanan matay katatayo. Anya tirapinan tayo, Boyong. Nglawlaw ti Dagduma. Tariputan tayo ni Don Julio. Walang tigaway na. Tamay-maysan. Sige, intayon. Darasan nyo tamang ano at dandumtang nga agarayat. Tatang, agreeing kay kuman. Madanagan nakunayin, itisaan niya pan nakapuot. Amira, nakasaritam ka rin ti doktor. Anya ti resulta ti CT scan ni tatang. Kung natin nurse ngayon madamdama pa ilang ti umay ti doktor amang kita kini tatang. Saan ka unay nga ganan? Barang numayat mo't lang ti resulta ti CT scan na. Apay kit din na saan na kamadanagan. Idinto ti ulo tinadangran kini tatang. Takas na. No nadaraan ti utek na. Saan ko mamata Diyos ko? Dakala kwarta ti kasapulan. No kastaman ti mapasamak. Boyong, Hello, Mayor. kung naglano na tayo kayo aminan, tadi mo song batan adagos tiyawag ko. Kumusta kay ditan? Mission accomplished, Mayor. Nakapanaw kami ni Tibalay ni Don Julio. Good job! Sinamusamyo ka di man lang dagiti mabalin yung alaan ni Tibalay na? Juan Mayor, inalami amin nasa ni Kuana. Kalpasan na, inragad mi ni Don Julio. Nasaya tunay buyong. Ha? Bunos yo dagiti nalayo a kwarta kas kanala si Donolio. Ngam, malagip ko. Inyam amoyo kadimot lang di bagbagiyo akas tulisan. Juan Mayor, iso na palalo ti butang ni Don Julio. Taulay na la, nansigan ti pantalon na. Pato abang kesa. Ani, nagkapuam. Tapay ang nagbayag kangawan iti sipay ko. Di tarwar. Adalang kinasarita. Asino ka diti kinasaritam? Tika di anak ta? Asan? Salbag. Ang nga natipag ka. Apay ang nagsardeng kamatan nga agsao. Kunak, asino ti kinasaritam? Ako di sekretarya. Binilin ko ngay supay lang di makam mo. Iti sumagmamanungal daw. Iti supay lang di makam mo kadagit ti transaksyon ko. Kunak no naawaga mo ti anak ta. Di matla umayan. Kuna masublatan na ka nga agbantay ngam awan Naun ko dandan siguro. Iswa di ka kumaunay masiggaano na baganatan. Yawat mo tumalangan ta cellphone ko. Ta siya kung timangawag kan kwa na. Sige, sige. Pero mabit lang. Teka tagitipan na kay charge na. Ato'y honey. Awaga mo ni Chloe. Agyaman na ka ni. Arumuwarak pa lang. Tadapagatang manantinars nga agas mo. Sige honey, tawagak man ni Chloe. Miguel! Miguel! Amira,
Ay nagsangsangit ka. Anya tinapasana? Nagkala pa rin ko. Tiso tayo bagbaga kakabutbutan ko. Anya? Lawlawag yung kumatiag sa Rimuharan ti resulta ti sitis ka ni tatang. Naduktalan da na daraan ti utik na. Ah. Rumbang nga maopera iti kabita na panahon. Diyos ko. Basta. Talaga anak karo ti pa nakaipo pati ulo na. Juan Miguel. Pagpira mga ruda na ragos. Baring no makaputong. Ti problema. Dakala kwarta ti kasapulan, Miguel. Ah. Mano ti magat ti doktor na. Nasurok ka sa nga gasot na ribo a pisos. Anya? Diyos ko. Nagdakilin agatan. Saan nga ang angaw ako rata rita? Isot pa ka ko ta. Awan na mo ka pangalan ti kasta kwarta. Ora siya. Awan mo ti kasta kanakil ti kwarta ka. Amira. Kasano nga rutan? May anta ka dilata na matay ni tatang, Miguel. Amira. Saan ka mandanagan? Adda na panunog ka pamuspusan. Anya dayta. Dumawat ta ititulong ka nagiti na ayat ti panagpuspuso na atat tao. Pigsa ti kararag ni Boyong. Delikado ka nun di kasasad ni Matias. Agkid-kid daw na pa yun ititulong. Anya nga talo siya ti masidag ni Amira. Ibaga ka siya ti bangtad iti kasapulan nila kay Matias. Iti may sa kondisyon. Ulit, taglangoy tiragsakan ko na. Placido, umay naman. Kasawa ka. Mabirlang, honey, umaya ko. Agawid ka ijabalay. Ingka kitaan ni Chloe. Apay pagidam kaniyak? Apay gurigor? Saan? Ngam di nasungsungbatan dagiti awag ko kankwana. Amangan numat maturog pa lang. Kuna naman nga umabro titipoy-puyat na. Hindi bambantayan na ka. Sa bali ti atap ko, Placido. Iso nga agawid ka, tayong kakitaan. Pato apangkis. Anya nga ti atap mo? Iti sana pa ng sungbat ni Chloe. Iti awag mo. Ang mga nuadadakas na napasama kankwana. Anya? Anya dahi tangi bagbaka Agripina. Iso nga rod nga agawid ka, tayong kakitaan. Wan. Bayam ta agawin. Amira. Miguel, anya ti bagam. Addan dagiti nagkari amang ted ititulong kinitatang mo. Asino dagiti mo na nangijaya iti tulong? Dagiti agasawa a Hilda ken Rito a milyonaryo. Nag-text da iti cellphone ko. Mangted da kano iti 10,000. Diyos ko, agyaman na, tada natig na iti puso na tumulong kanyak. Ano, sapay ko ma. Taado pa dagiti mayat amang idjaya iti tulong da. Taypay ang agawid ni Placido. Ngam aging gaitan. Di matla umawagan. At damat lang atan ni Chloe, idyo balay. Isun tayo mawawag. Hello, honey. Nasagpatam ka di matlaang ti anak ta, di tabalay? Honey. Apay di ka agsaho. Kunak, adamat la di ta ti anak ta? Awan. Saan ko alasang petan dito'y balay? Anya, sa dino nga ron tinagtulungan na. Kunati security guard tayo arimuar pa ilay tayo bigat. Ngam tinagas na di naman na ibaga iti gwardiya no sa dino tinapanan na. Malaman, kan di nasungsungbatan ti awag ko kankwana. Sa pulam ti anak tahan eh. Tama nga no dandakas ana pagtang na. Hindi ka unay agdandanag. Nervyusa ka launay ako nak. Madanaag anak, tay-tay-pay nga awawagak. Ngam di nakmat sungsungbatan. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga
Ag-subscribe ka ta mga ano may panggapkeng kan, iti sumarunungayin kami patangatang. Sige kakadwa, uminom ka nagpulutan tayo lang. Rambakan tayo tibaligi manan a misyon tayo. Pagpibingayan tayong tinasamsam tayo, kini Don Julio, boyong. Anak ti karasan, di kay unay agganat amang bingay-bingay. Inton awan tinabartek kada tayo. Isunto ti paglagbibingay tayo. Umawawag ni Mayor. Anya nga tatibaga na. Hello, Mayor. Anya ita, dararamay dun yo, kadagiti kakadwam, di tahay daot, buyong. Madama ti panagrambak mi, Mayor. Adon ti tinumbami around post kan 4 kantos. Pato apang kis. Agproblema agli dito'y balay, nga madda kay madgaya man nga gragragsak dita. Umay kapay lang dito'y balay, tadda na patag ni bagak, buyong. Di la mabalin nga inton bigat latan ti panag-report ko, Mayor. Tondo, kasapulang ka una yan. Isu nga umay ka, ura mismo. Sige, Mayor. Ada ka di bagan? Pakibantay man pa lang ni tatang, tanda pa panak. Ha? Sa dino? Kan mabayag ka di? Saan? Inaklang alaan ti idad at tulong ti negosyante akalukaran tayo. Sino ang negosyante ti mayat at tumulong kinitatang mo? Da Sir Norbert kan Madam Lita. Mangtid damat iti 16,000 na nayon ti pagpaopera ni tatang. Nagsayatan mo kasta. Mayat at talaga ti panagpanawagan ta. At dadan lagi ti mayat at tumulong. Wen, kat agyaman nakta na panunot mo na di awaga sa panagpatulong. Aduk may ti kurang. Ala, baring no at dapay dagiti na ayat at tumulong. Kat makumpliton tumatlangan, tigatad akasapulan ni tatang mo apag paopera. Itay pa ilabigat. Nagpakada-kada kayo nagawid ni senyorita dito'y balayo, Mayor. Di yung mat nasangpatan. Wan, katidakas na. Di nasungsong batan dagiti awag mi. Isu matandanagan una yan ni Agripina. Sa dino nga ta tinapanan na, Mayor. Apaya di nasungsungbatan dagiti awag yaw. Daka mo, isu ngay nawagan kay tay tagproblema klaunay. Awan ka di tikas la atapin nyo anapanan ni senyorita, Mayor. Adda, isu ti kayat ko apapananda. Sa dino, Mayor. Taitamot laang, kat pagsaganak dagiti kakadwa tayo. Taumay damot kumuyog kadata. Hindi bantay anang itugutak idikin ni senyorita apagsursuruan na pumaltog. Idya iti atapag kita ngayon na. No kasta, kat awagak nga rudan dagiti kakadwa tayo. Tain tayo birukan ni senyorita. Nangag ko ti panawagan da Miguel kan Amira iti radyo. Dumaudawat da iti tulong kadag iti taktao. Kapo iti kadakkel ti kantidad amasapol da pang paopera iti amana. Uray adak pailaang dito'y ospital nagpapaagas. Awagak ni Amira. Takayat kumatimangted iti tulong. Awan lat dati sumong bat iti panagpukaw ko buyong ka. Amang ano saan adito iti imayan ni senyorita? Pato abanggis. Sa di nung arudan, kinapnapanan na no awan dito'y bantay. Awan ka din ti mapanunot yung posible apapanan na, Mayor? Awan nga rod. Ala, padasin tayo ti agwanawan iti waig. Iti awawagan da iti ayos songgo. Anya? Ta posible ka di anak kadaanon ijay, Mayor? Anya tamo tayo. Abagano na panagdigos kit di ijay. Sige, mapantay nga rodan, Mayor. Kakadwa! Mapantayon! Hello, Doña Agripina. Kumusta kayon? Apay nga nawagan, Dak? Mananga si ti Apo. Nasayat matlaang ti kasasad ko, Amira. Imawagak na nangag ko ti panawagam iti radyo. Ha? Ay, wan senyora. Awan nga minan ti amok, apagdawatan iti tulong. Iso nagpa-public service ako ni ti radyo. Uray no adda akpay lang dito ospital. Kaya't kumat ti tumulong iti pagpariko ta, Amira. Iso nga umay kanto dito'y ayan ko tamang tedakmat. Anya?
Ay, oray sa anan, Doña Agripina. Agyaman naglaangan iti panangidyayaw iti tulong yo. Di ka babain, Amira. Makatulong akmat iti parikot mo. Sige, senyora. Ada pa yamin papanag. Bye. Pasensya lang ni Doña Agripina. Diyak mapanalaan ti ibagpagana at tulong. Awan matlat ta ni senyorita ditoy, Mayor. Nabnabalan na nga tan. Awagan nyo manan, Mayor. Baring na sumungbatin. Anya ko ba tinamnama masignal dito'y bantay? Kung nalubat sa payan, ti cellphone ko. Anya? Ay, kasanong arod itan, Mayor? Anya ti sumaro na aplano yun. Ituloy tayo ti agsawar. Ket no saan tayo ladta mabirukan. Bumaba tayon. Agpatulong kadag iti pulis. Apay nga taan nagkadkad ni Amira iti iding tsaya katulong kan kuana. Kaslamat gumurguran. Idit to talaga saysaya at akmat kan kuana. Aglalo idi katulong ni Pailaan. Ti cellphone ko. Agriring. Barang no ti anak ko da ito yan. Di mat kayang asawag. Hello, Placido. Anyan ti damag? Saan may payan na birukan ni Chloe? Anya, Diyos ko, sa tino nga rudan tinapnapanan na. Agsip ngatan. Itay pa'y labigat ang nagpakada nga agawin, manipod dito yung ospital. Inawagak pa yan dagiti kagayam na posible yan na paranan. Ngam ko na damat asa nanapnapan niya iti anak ta. Diyos ko, amang ano pimod no ti atap ko, nga dandakas at napagdang nahani. Sabay lang kumadawan. Kundi ka unay agdandanag. Uray katinak pagpatulungan kadag iti pulis. Wan nga rod, honey. Nakakaasit ka sa saan ni Tata Manchas. Taging ganay ta. Awan pa'y puhot na. Imbag kanyak. Tagarumyadla ang tinaganap ko iti panakadisgrasya ni. Diyos ko. Tulungan niyo ko man ni Tata Manchas. Diyos ko. Sapay lang kumata makapuutan. Tata Manchas. Miguel! Di mo't sumungbat. Nanang, kunayo amidyo mariti bagbagiyo. Ngamapay ngay may kayo matiti ospital. Kaputa, kaya't kumat amakita ti sasaadin yung kinimatsyas baro. Iso nga imayak. Kunakmat kada kayo agas-gas kan garumyadla ang tinaganap ko. Nila ang tatamatyas ti grabe. Dahil tao, agar-arangan. Saan mo't nagmulagat? Diyos ko, nakapimpiman kilangana. Matay samot baraw. Saan nyo ko mga ibagbagat ti kastananan? Agkararag tayo kitdi. Tabarang na makalasat matlaan. Ni mat doon ni Agripina na ito yung mawawag nanang. Anya nga tatibaga na. Taitaman pa nga inawagan nak. Hello, doon ni Agripina? Miguel, imawag ang tadaman-damagag ka. Parang no si ka, ti makasumbat iti pan nakaburburtsak. Anya tidamagan nyo, doon ni Agripina? Anda ka digura, kada kami ti kaayan-ayat mo. Ay, awan senyora. Ken apay anadamag yu kanyak ti kasta. Kapatay nawaga kita ni Amira. Nangag ko ti panawagan na iti radyo at umawdawat iti tulong ka na iti tagtao iti pan nakaopera ti amana. Iso nga impagag at tumulong at. Ngam, pinagkadkadan lakmat. Anya? Apay apagkadkadan na titulong nyo, doon ni Agripina. Idinto tagkasakulan da unay ititulong ken panarabay dagiti tattao. Day tangarong tinagkalapurpur siya kanya. Iso ang nadamag ko no, ang dagura kanyak ti kayan ayat mo. Awan senyora. Nuada, mabalin anay baganang at ako mamat kanyak. Apay nga rod, at inakayat atulugak iti pagproblemaan na. Mabayin lang kada kayo, senyora. Gapo iti panagikat na akas katulong nyo. Kasaritam to ni Amira. Awan rumba nga pagbainan na. Kat umayon to alaan ti iti jayak atulong. Uwan, senyora. Kumusta ti panang bantay mo kinitatang? Kabayatan ti kaawan ko dito eh. Nagarang ang itay.
Kat kunak no, makapuotan. Ngam saan mat gayam. Diyos ko. Sapay lang ko, ma. Namangi pa si mudaag dahil diya sa may sayaan di kasasaad na. Sapay lang ko ma. Awon gayam. Imawag ito ni Dunya Agripina. Ijay gayam third floor a private room ti ayan na. Uwan, inawagan na man. Ijay ti ayan na. Di naman ko idi-iti nurse. Apay nga mawag. Anya timbaga na. Sinaludsun na. Nadaguram kadakwada. Ha? Taapay ka no pagkadkadam ti ididjaya na atulon. Idinto tagkasapulan ka unay. Miguel? Oh, apa yung napasinay ka? Wano, pudno ka di ti atap na. Nga daguram iti pamilyada, Amira? Ha? Oh, apa yung di ka agsaw? Sungbatam ko mati sa ludsod ko. Ada ka di guram kada mayor? Awan. Awan, Miguel. No awan, saan arumbeng apagkadkadam ti itid na atulong? Mapantanto iti ayan na. Talaan ta ti ididjaya na atulong. Mabainak. Saan ko nga lang titulong da? Anya? Amira, anya ko mati kabayin mo? Kasapulan niyo titulong. Kat di mo ko mapaayon ti maididjaya kada kayo. Laglagi pam. Ado pa'y ti kurang iti pagpaopera ni tatang mo. Uray, pay. Basta diyak kayat nga lang titulong nga gapo iti pamilya da mayor. Amira, ibagaman no anya ti rason. Tapno saan ka apilitan amang awat iti tulong da? Imbagag matan, Miguel. Mabainak kadakwada. Saan ka kadi makauawat iti sao? Nalagaan na rason ang mabayin kalaan, Amira. Ngam nakastaman nga agpaiso. Bayan, syaklatan ti mapan mangala iti ididjaya atulong ni Dunya Agripina. Saan? Di ka mapan. Oh, Numapan ka. Kagura ka. oh, anya? Nai-report ko kadagiti polis. Ang mapugpukaw ti anak ko, Boyong. Anya nga ta nga talaga tinapasamak kini senyorita, Mayor? Diya ka mo. Kinapudno na matandan na kanak matan. Isu nga ituloy yun at na kadagiti kakadwam ti mang birok kenkwana. Wen, Mayor. Sa dino nga rodon ti pagbiro kami kinkwana? No kasapula na sawarin niyo tintiro nga ini. Aramidin niyo. Wen, Mayor. Saan kami sumardan? Aging gaadimi mabirukan ni senyorita. Miguel. Rabiin nga magkakapailaan dito'y balkaw. Sa anak pa makaturog, Nanang. Gapo ka de kini Matias. Gapo kini Amira, Nanang. Maburbur siya anak kinkwana. No apay adi na kayat nga alaen ti ididjaya atulong kadakwada ni Dunya Agripina. Taapay ka no. Anya ti rason na adi na kayat nga awaatan ti tulong da mayor. Gapo tamabahin ka no, Nanang. Ngam, kasla sa anak amamati nga isulaang tirason. Adi na pangawatan iti tulong da mayon. Sinaludson mo kumaa. No adda pa'y naununag ang makagapaw. Dinamag kumat. Ngam impeteng nalata. Amabain ka no kada mayor, Nanang. Lasido, rabiin. Kamsaan yung lata na birokan ti anak ta? Kaslawanan na mo ka bang birukan kenkwana, Agripina. Nasursur mi aminan kada buyong nagiti lugar. Apagpalpal na ilangan ti anak ta. Apay ngagsangit ka. Kaputamang ano pinataytan ni Chloe, honey. Tuwa pang kis. Saan man natila daalab-labid ang Agripina. Uray lasumgara kitimbagam. Di ka matanakan. Uray kat na-report kon kadagiti pulis ti panagpukaw na. Uray na i-report mon kadagiti pulis, kat madanagan aklata. Anak ta ti mapugpukaw, Placido. Iso adi kay kumasumardang amang birok kankwana. Wan. Sana na masapol ng ibagam kanyak na ita. Pabirok ko kadagiti tao. Bareng masarakan dan, sakbaya dumtang di barbangon. Makariing sa ni Tatang. Tatang. Anya tinasakit. Tatang. Diyos ko.
Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka iti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Miguel, apay arumwar ka. Idin to nakalta ang tirabe eh. Kunak no di kay makapuot nanang iti panangilkat ko iti ridaw. Papanam aya nga men, rabrabe eh. Mapanak di ospital nanang. Imawag ni Amira. Kat kunana, anagrigat ka no itay ni tatang na. Anya? Ay, Diyos ko. Dahil dyan nga tanti resulta ti panakaitan ti panaka-opera ti ulo na. Siguro nanang. Kat kastao na itinervyos itay ni Amira. Iso nga inak matlaan kad ka doon amang bantay kinitatang na. Awan ang ang tirabe eh. Di ka kadi mabutan nga agdalyasad itinasip nga tadala. Anya ko magkabuting ko nanang. Kan adamot silaw ti tricycle ko. Ngala, agan anad ka nga rod barong. Kan alaam di ulis kan pungan mo, ta ituloy mo to ti maturog ija ospital. Apay anak ariwawa kay wasimbang batboyong. Kaputa kinalam na dyan may isa kadwami, Mayor. Isuakan kan cawan da. Asino? Ipatsing mayo. Hasalbag! Sana napati kanya, Greta. Ano ni mayo? Kumusta nga ron, di pa nagbiro kayo, boyong? Awan, Mayor. Di milat na natuntunan ti ayan ni Senyorita Chloe. Salbaga. Agpaisungatang at danda ka sa napagtangi di anak ko. Saan ka di pa ngayon mawag ka na kayo dagiti pulis, Mayor? Inawagan na kitain ni Hebe. Kat kunana nga uray dagiti tao na. Sanda pa yan natuntunan ti ayan ti anak ko. Awan ka din ti iwayat da nga investigasyon, Mayor? Ada, sapay lakuma. Tamamuan tayo ito, nuan niya ti motibo, iti panagpukaw ti anak ko. Amira, anya timbagat ti doktor no? Taapay pinayaban na kaitay. Miguel, Oh, apay ngagsangit ka matan. Imbagada ka di asandan amagasan ni tatang mo? no saan ka na pala maopera ti ulo ni tatang iti unang ti 24 nga oras? Mabali na matayan. Oh, anya? Ibagang ta operandan. Kasano nga ibagak? Katawan matumda sa kwarta pagpa-opera. Sikat ti ayan nan. Namatay ni tatang mo, Amira. Apil kasta ti saom, Miguel. Gapot at damot mayat at tumulong. Ngam di mo matkayat nga awatan ti tulong da. Di ka di jaya ni Doña Agripina ti magpagam. Wen, Amira. Takunana nga isun ti mangpunno iti kurang ti kwarta nga dakin ka. Ngam di mo matkayat. Miguel. Oh, apay ngagsangit ka matan. Amira, biyag ni tatang mo tinakataya. Magmag na ti oras. Iso apanunutan kumaan na saya at ti maididyayakin ka at tulong. Honey, rumara ko dito ospital. Mabaybayag ti panagimbag ko no dito yaklatan. Sige. Bayam da kasarita ki doktor mo. Rumwarkan, no iso ti kayat mo. Makarwarak lang dito ospital. Siya kung timang birok iti anak ta. Anya? Saan na masapol ang makipagbirok ka pa, Agripina? Tas ibubukal na pwede sa ti kapulisan tili tayo. Isuda ti mang sapsapol iti anak ta. Di na pa'y mat nasapulan ti ayan ti anak. Agtutur ka! Mabirukan dan tulata. Ken saan lang nga dagiti pulis di mang berbiro ken guana no di kadagraman da buyong. Tidakas, numaysan ton analamis abang kain ton makita da. Pato ka pangkis! San man at tilalab-labidam? Ha? Urayak lang si Doker itimbagam. Puri ka, dawag ko. Hello. Ada kayo matgayam, Hebe. Kumusta ang investigasyon iti panagpukaw ti anak ko? Anya ti madamag? Sipod di tayo simingpot ka. Mas na nakaununag lahat na ti pamakununutan. Apay ayabarok. Mariribo ka na, nanang. Tako na ti doktor. Ano saan pa ilang ang maopera ni Tata Matiyas itilas unti 24 nga oras. Nalabit asana na makalasat. Anya, apay,
Ado ka di pa iti kurang jay kwarta tapno maopera ni abalayan. Ado pa'y nanang. Ngumsan ko mga problema ti kwarta. No kayat ni Amirang awaten ti ididyayan ni Doña Agripina ang tulong da. Taapay ngamin, amabain amangawat ako nana. Idin to tabiyag ti amana ti nakataya. Kan magmag na ti oras nanang. Katunggal pitik dagi ti darikmat. Biag ni Tata Matsyas ti nakapusta. Agsubli ka iti ospital, takasari kam manen ni Amira. Ibagam nga ileben na pailaan ti bain nga. Kat awaten nan ti tulong ni Doña Agripina. Ni, ada umawawag. Ha, Asino ta mawawag baraw? ni Amira nanang. Anya nga ta ti bagana. Apay ngay mawag. Hello, Amira? Miguel! Umay ka kamatid sa ospital, darasan! Ha? Apay? Anya ti bagam? Dito ito na, Ma'am. Saan kang nagtagtag? Umay ka, Miguel! Ha? Wan Amira. Umaya kon. Ato pang Ayun! Apay nga yung barsak yung tigam yung baso. Nabungan! Ure mabunga mi na baso. Aray ho! Apay pinarusukan lakmutan mayor. Saan mo't adakas na yung bakak? Dakas ti panagdengag ko. Tagumay gayab-gab ti pungtot ko buyong. Kayat mo ka di tatanugang kapal. Ay, saanan mayor? Sige, dita kayo! Agure ka! Di naktalikudan loko. Kasarsarita ka pa'y lang, ngam talikudan na kon. Gaputa dyak kaya na maparusukan mayor. Basol mo tayo masidag ka. Makitam lang arodan ngagpungpung tutak. Anya nga minti ka pong tutyo mayor. Ti resulta ti investigasyon dagiti pulis. May babane ti panagpukaw ti anak ko. Anya ka di tinaduktalan da mayor. Rumrumwar, anak kidnap ni Chloe. Anya? Kat asino kumati ng kidnap kini senyorita mayor. Dahita ti jak masungbatan loko. Ngem sikon, iti investigasyon dagiti pulis. Dua kanu alalaki ang nakakalugong pare ti taltalon dagiti ng kidnap kini senyoritam. Anya? Asino nga tadagi alalaki mayor? Awan ka di ti asapan nyo? Sikon ka dagiti pulis. Ang nakakalugong pare ti taltalon dagiti kidnapper. Dagos nga da simiplot iti panunot ko. Asino dagiti asapan nyo mayor? Saan nga ta katalunak dagiti dua alalaki anang kidnap kan kuana? Ada ako na Amira. Anya ka di ti bagam? Tayo napuranak nga umay diti ospital. Kung namamagmag na ti oras, Miguel. Katunggal ka nitong aglabas. Piyag ti amak ti nakataya. Isa kong pata ko ni Tita Dam. Anya ti kahit mo asawan? Awate kong ti idijaya ni Doña Agripina at tulong. Tapno maoperan ni tatang ko. Nasaya at net apang ngadeng mo. Amira, saan ka nga ro nagtaktak? Mapankan iti third floor nga ayan ni Doña Agripina. Diyak kaya ta siyak timapan. Diyak kaya ta siyak laang. Iso nga inhayaman ka. Kadwa ka, sumangokin ni Doña Agripina. Kaya't ko adwa ta mangawat iti idijaya na tulong. No kasta, saan ta nga ro nagtaktak? Mapantan. Mapantan iti ayan ni Doña Agripina. Juan Miguel. Diyos ko. Sabay ko matasaan nga madanan ti karasaan na mayor iti ayan ni Doña Agripina. Saan kayo kadipay nga agsubli di hospital mayor? Saan ba'y? Ato ba'y di kayat ko pagsaritaan tabuyong. Pinasikasog mo dagiti papilis ni senyoram. Di pa nakadischarge na yung hospital. Di isa kayo talamapan no awagan na kayo manan amang yawid kini senyora mayor. Natural! Dumngag ka na yung bag kadagiti baga. Ay suntot aramidin nyo kadagiti kakaduam. Sige mayor. Anya nga diti ibagayo. Kun ipaaramid yung kada kami. Kayat ko ngagbalin kayo ita akas lang marabutit. Analaing ngagsin. Ha? Asino ti si Iman mi mayor? Dagiti atapag. Anang kidnap kini Chloe. Si Iman nyo dagiti amin agaraw ni Miguel. Kadno at nakarkar na digtignay na. Ibagayo at dagos ka niya. Saan nga tama yung mayat no kidnapin mi ni Miguel? Kat piliton tayo pagpudnon mayor. Tondo! No kasta di aramidin tayo.
Di ba kat agbalinak to na dakas iti matang ni Miguel? Idi pa'y katdakas kayo iti matang da, Mayor. Maditi singasing mo, Buyong. Di mo ka di mapanunot, ngan adda may sagmak ti anak ko. No bilang dapat no ti atap ko, da Miguel tinang kidnap kini Chloe makamuditan. Saan kumatkid di ngay pilit, Mayor? No di yung kayat tisingasing ko kada kayo. Natural! No anya ti panggading ko, isot matungpal. Anya ti kayat asawon da ito'y apa nagkuyog yung ngay may dito'y ayan ko. Amira, Miguel. May kami, madam. Ta nakapanunot matlangan ni Amira ang mangawat iti idijayayo at tulong kadakwada. Anya? Agin-agin kan tumat ngamin, Amira. Bihag ti ama ang tinakataya. Kat no kasapulan nga ibabam ti pride mo, tapno masalbar lang ti biyag ti amam. Aramidam. Uwan, senyora. Iso ngay may kami. Natilangan kwartayo ti pangnamnamaak iti panakalasat ni tatang. Manong ti kuram ti kwartam apang pauperam ka ni tatang mo? Nagdakkel. 80,000, senyora. Senyora, uray dua kam to na mangininot amang bayad. No imbagak atulong ko tited ko, Miguel. Saan ko apabayadan? Ha? Iso adi yun pampanunutan abayadan. Magyaman kami unay, senyora. Mabitla nga. Ala ti check iti bangko. Taing kay tulatan ni pasukat iti bangko. Uwan, senyora. Agyaman ak unay, ititulong ay tadyo kada kami. Agulimat kayo. Gulimat. Tada na patag ngay bagak kada kayo. At damanan kaya't ngay paaramid kada tayo ni Mayor. Katrumbang nga agtungpal tayo. Ano na ito, Buyong? Kaya't nasiman tayo ti amin agaraw ni Miguel. Ano? Apay, Buyong? Gabuta tapon na, ani Miguel ti may sa kadagiti lalaki anang kidnap kini Senyorita Chloe. Ano? Apay nga iso tito doon na. Gabuta iso ti may sa kadagiti kontrabida iti biyag ni Mayor. Ay, agyaman ak. Makaawid ak matlaangan iti balayhani. Well, ngam tanda nam dagiti bilin ti doktor. Di mo liblibatan dagtungari ti agas mo. Ken, saan mo pa ilang mabalintag bagkat itinadagsan? Wan, amok. Saan ang anas ka niya ipalagip mo pa'y dagitahani? Tikit di panakabirok tayo ti anak tati asikaswinta. Araramid namin dagiti pulis ti kabalanda. Tapno mabirukan tayon ti anak na. Ibagak to ka ni Boyong. Tada kamin tumat ti mapanagpirok. Saan? Sa namasapol nagbandog kapaildaan. Tadun, ti mang sapsapol kayong kuwana. Urayang latam no anya ti resulta ti panagbirog na. Anak tati mapukpuka. Uray pay! Sana mabalin nga agtal na ti panunot ko. Aging gadi tay mabirukan. Apal nga itakalangan si Mang Bat Miguel. Ado dagiti inasikaso mi kini Amira, nanan. Maoperahan matlangan ni Tata Matias. Anya? Ay, no kasta. At damat langin kumpleto a kwarta abus-busen da barok. Nanan. Iso tinangayaban kanya kita ni Amira iti ospital. Nangalaan niyo, tinayon na. Napilitan matlang ni Amira. Anangawat iti tulong ni Doña Agripina. Anya? Ay, nagsayaan. Tanakapanunot matlaang ni Amira. Nanan. Napatpatag pa lakin ko na tibiyag ti amana. Ngam ti pride na. Ngala, sa paila ko mga ron. Tabaligi ti pan nakaopera ni Abalayan Matias. Agkararag tayo, nanang. Tasapay la ko ma. Tasaan abaybay anti Diyos ni Tata Matias. Nang ronakat, dandanin ti aldaw akasarmi kini Amira. Agripina! Umay ka man, darasam. Agad damagan. Apay, anak kurangan manan ti checkbooklet mo. Anya tin checkem? E din to asyak mo tinagbayad iti bill mo ija ospital. Ay, kahani. Ibagak nga taan ang tanak iti tulong. Apay, at di ka makasaw. Sungbatam ti saludsod ko. Amo mat ni stricto ak, nunay tati pagsasaritaan. Anya tin checkem? Nang tanak iti tulong kada Amira. Isuti in chekek.
Niya. Si katinangtad, sa di mo imbagbaga kanya. No sana ka nagdabag ang mga ano'y limad mo bayan. Ibagak kumamatlaang kan kahani. Nauna anak laang. Mano tintad mo at tulong. 80,000 a pisos laang, hani. Patwa pangkis. Laeng ko na mitiday tagatan kat nagdakkel. Wan, ang paiso adakkel. Ngam, adon to ti sukat na, hani. Tasino ti mang sukat. Wenno impautang mo kat porsintuan da. Basta? Saan ko nga impautang? Kan lalo nga 1% na. Papay nga rod. Nga imbagam nga adon to ti sukat na. Asino ti mang sukat itintad mo kada Amira? Ni Apo Diyos. Ah. Isunto ti mang sukat, hani. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nairobot ko nagiti arwatik ang mapanagbantay di ospital. Naskanakan kaduhag ni Amira iti panangbantay na iti amana. Miguel, nagluto at ti ibalon mo kini Amira. At yo, inayon mo nga ikarga iti bag mo. Agyaman ak nanan. Yung, anya ka diti linuto yun. Prito nga ikaan kaning adobo a karne. Ha? Agyaman ak nanan. Sigurado ang maragsakan lakit din ni Amira. Placido, apay may kulkulang ka. Anyat pampanunutam. Ibagak nga ti resulta ti investigasyon na gani polis. Uy, honey, anyat mapaspasamak kan ka. Apay na nakamulanglang kamatlatan. Ako gaputadan na duktalan na gani polis. May baban iti panagpukaw ti anak ta. Anyat ti resulta ti investigasyon da, honey. Rom-romwara nakidnap ka no ti anak ta. Anya, dagiti ka di man ng tulisan ti akin aramid. Riya ka mo. Ngem ko na ni Hebe. Dua lalaki ang nakapayab-biyab dagiti ng kidnap iti anak ta. Anya nga tatirantada iti anak ta, honey. Diyak masungbatan da ita. No kwarta ko mati masabol da. Adda ko man awag dagiti kidnapper. Sino nga tangarod dagiti kung kuna dagiti pulis a lalaki anang kidnap iti anak ta? Anya tirantada? Adda tapak karason. No apay ngay naramid dati kastoy. Sino dagiti atapam, honey? Ibagam kanyak, tay tamat lang. Siya kung ti mapanmang palutpot kadakwada. Saan? Di maramidan ti kastano ibagak dagiti atapak. Dadadalaan nga may sagmak ti anak ta. Pues, ibagam nga rod no as ino dagiti at atapam at atao. Nagdibaribar di pa nagpampanunot na akatalunan tayo. Ni Miguel di may isang atapak. Anya, maramid na nga tatikas jay, honey. Di dalagan nagbutang amang kidnap iti anak ta. Anya ti motibo datap no kidnapan da ni Chloe. Kagurgura da tayo da Miguel. Gapoy ti lablaban da. Ket mabalin aday jay tinangiduron kadakwada. Tapno kidnapan da ti anak ta. Kasladyak pa dyan maramid da Miguel a kidnapan ti anak ta, honey. Awanan mapanunot ko sa bali ang makaramid. Nusan laeng nga isuda, Agripina. Tangatan ni abalayan. Nalpas nga tan ti operasyon na. Adat ulang ti aso mi. Kita at man iti tawa. Ang mga makagat ni bantay. Tataulan na. Ay, sus Mariusip. Lalaking armado dagiti agsirip-sirip iti kasabayan iti likod ti balay. Ay, tilikop ko ti tawa. Ay, Diyos ko, tulungan da ko ma. Umay nagsamat patayin ng dagjeng armado a lalaki. Ay na, muna tawan ni Miguel. Diyos ko. Tarabayan niyo kumani tatamantyas. Ano pa'y nagiti arapaap na para iti pagsayaatan mi amin aman nalon.
Kat di ko mabaybayan ti pa nakaopera na, Diyos ko. Ni Amira. Miguel. Naoperan ni tatang. Impandan iti recovery room. Diyos ko, agyaman kami. Itultuloy ko maasalwadan ni Tata Matias. Umay ka. Mapanta di chapel. Agdanggay tang agkararag para iti pan nakalasak ni tatang. Wan Amira. Sige, mapantang arudan. Hello, Boyong. Anya ti madamag. Awan ni Miguel dito'y balay na, Mayor. Ilang nanang na teta. Nuawang kat pumanaw kayo nga rodan. Mapan kayo di hideout tayo. Ijay ton, ti pagsasaritaan tayo. Wan, Mayor. Sige nga rodan, bye. Bye. Ani, asito siya kinasaritam. Nagiti ka di kidnapper. Saan? No di ka di executive secretary. Sulatan ti bagak. Anya timbaga na. Ada ka no, ni munisipyo, dagiti ka meeting kong investor. Anya, mapan ka nga rudan, hani. Amangan no sanda kaya ti mabayag nga aguro-uray. Diyos ko, agyamanak. Nalpasan ti pan nakaopera ni tatang. Itultuloy ko mga atrabayan, Diyos ko. Amira. Amira. Apay, Miguel. Oh my God. Rumartan dito chapel. Darasan. Apay, madamdama, agkarkararag akpay. Ato pati kahit ko akidawan kini hapo, Diyos. Agkararag kan tulatan di tarwar. Oh my God. Darasan. Agori ka, di na kuyo din. O sige, rumartan. Naputo din di kararag ko. Tajay, rimwaran ti asawak. Lawaya akon ama pa ni ti balay da Miguel. Uray sana kayat akasaritak ti maysa kadagiti atapen na anang kidnap iti anak ni. Indaklat na palutputan. Sana mabalin at idairuan ti anak ko. No agpaiso ada Miguel ti akin arabid iti panagpukaw na. Apay nga inapura na karimor iti chapel. Di mo ka dinadlaw? Ada dua alalaki ita iti sikiganta. Mana no? Siyempre, may damat nagkararang. Ada siguro at pasyente da dito ospital. Kat kaya't damat ngay dawatan iti tulong ti apo. Kaya't nga ikararagan mo ti nadara sa iimbag ti pasyente da. Panagkunag. Saan abantay ti pasyente dagiti nakaparintumang ita iti sikiganta, Amira? Anya? Pagkunami ti kasta. Apay, isuda ti sipsiputam iti agkarkararag ta. Sana ko na nagkararag itay. Nadlaw ko. Naging paparintumang da iti sikiganta. Daita ka manan. Anyang pagkunaam, naging paparintumang laang nagiti nakita mo lalaki? Gaputan nadlaw ko. Ano kitaan da ta itay? Nangruna kanya. Kasla sipsiputan da dagiti garaw ko. Iso adya ko nagkararag. Anya? Di mo ka dinadlaw. Dagijay alalaki kat sinursur data iti chapel. Kat itay rimwarta. Rimwarda matan. Ha? Asino ka takadagi chay? Itala nga makitak ida dito yung ospital. Kat atapag asabali tiranta dagijay alalaki iti kadada dito eh. Itay pa'y nagtuk-tuk-tuk day tanga umay. Mabuti nga amang ilukat iti rita. Amang ano dagiti nakita kitain nga armado. Apo! Salon, umayak man! Busis man ni Doña Agripina day dyan. Ay, isugayan day tagtuk-tuk-tuk. Ay, mabitlaan, Mayora! Umayak ka! Kunak itayin no awan ka. Itay pa'y agtuk-tuk-tukak. Ay, pasensya kan, Mayora. Talaga, jak ilukat tirida, no di ka kuma nagtimang, mabuti nga kunay. Anya ti kabutang mo, Salon? Ay, sige, sumre ka pa, senyora. Dito'y tayo unagan sa sarita. Agyamanak. Asino ti kabutang mo ako na itay, Salon? Dagiti nakita nga armado alalaki, iti kasabaan mi senyora. Agsirip-sirip da itay. Ako mitkita dito'y balay, kaslada sisi imunda. Anya, asino na gijay alalaki ako ng mga armado? Awan ka diti malasin mo kadakwada.
Awan, senyora. Iso ana palalo tibutin ko itay makita kita. Aywan gayam. Anya kaditiran tayo ta nakadawas kayo man dito'y balay mayura. Kaya't ko kumaa makasarita ti anak mo. Ngam, kunamat nga awan. Ada iti ospital mayura. Kakadkaduan na ni Amira amang bantay kini abalayan Matyas. Ngam, anya kaditi ibagayaw iti anak ko mayura. Nasaysayat ngay suntumatlaan ti pangibagak iti gagharak salon. Pakibagam tulatan ninton sumangpat nga imayak, kat kayat ko ang makasarita. Agsubli akto salon. Mayat pa lang titurog ni tatang Amira. Wen, siguro, epekto dahi ti agas kan anesthesia. Iso na irot pa lang titurog na. Ang nagaham timbagakan ka ti doktor. Ta, pinayaban na kamat itay. Una na, nalasat ka nun ni tatang ko pagkahal. Iso alagaan mo dun ti parukong ko, gagawin ti day chay. Amira, ni tatang mo. Diyos ko, sabay ko mata makapuotan, kat makasaritapan. Kitaan, imparabaw na ti ima na iti barukong na. Makapuotan ni tatang mo. Huwag nagpweso. Hindi mo ka nagmulakat. Sa tinutayan ka. Nagsaon, Amira. Yaman ako, Diyos ko. Nakapuotan ni tatang. Amira, si kakaliday ka. Ay, wanta pa. Siya, kadwak ni Miguel. Ada taba yun. Ada kayo dito ospital, tata. Gapo iti pa nakadisgrasya tayo idi. Wan gayam, malagip ko. At nang sagid aba ni motorsiklo nagluganan tayo di. Agyaman na. Malagip ka din napasamak, tatang. Napintas si pa nag-opera ni tatang Miguel. Wan, Amira. Kat agyaman tayo iti Diyos. Gapo tabaligi iti operasyon. Naopera Wen, tatang. Ada ka nang amin nagbalay adara iti ulo yu. Sumagmamanungal daw ti kawan po tiyo, tata. lukas ta daldaniak na tayo. Talaga ako na ti doktor apag duha-duhan ti panakalasat yu, tatang. So nalaos ti dahanag ni Miguel. Diyos ko, nagyaman at tadinak pinaybayan. Wen, tatang. Naimbag-unay ti Diyos. Iso ngayon to makaawid tayo. Agpamisa tayo iti balay. Mayor, isumat lang nga di mi nakita ni Miguel iti balay da. Kako na ni Wilson kansito. Nga ada iti ospital. Anya, lukas tawan pa'y ngarot paglawagan ti panagpukaw ti anak ko. Anya tati sumaro na aplano yung mayor. Nagpaimprinta kiti ato alantawan na. Itedyo kadag iti tao. Tabareng at da makailasin ken kuana. Kati report na dagos kadag iti pulis. Mayat, mayor. Ken nagpanawagan agtupay ti radyo ken telebisyon. Ibaga kabang tedag iti may 1 milyon para iti asinuman ang makipatuldo iti ayan ti anak ko. Nanang, ada akon. Ken ada na pintas adaman. Aron nga maman nyo. Anya day tabaraw. Kanin kumusta na abalayan? Isuti ko na kay padamag ko kada kayo, nanang. Nakapuot matlaangan ni Tata Matyas. Nalasat ng ti critical akasasaan na. Agpaiso? Ay, ino kastak. Dining magmatlaang ti Diyos dagiti araraw tayo kinkuana. Una na. Iso anak karagragsak man na ni Amira. Nasayaan no kasta barok. Himun gayam. May sabalik ti saritaan ta. Anya na jay? Ay na, napalalo ti butbutan ko. Iti kaawan mo dito'y balay. Apay nana? Anya tinapasama? Muna kat nagtaul-taul ti aso tayo iti arubayan. Manawa kiti tawa. Kat nakitak dagiti talong armado alalaking agsirip-sirip di takasabaan iti likod ti balay. Anya? Asino dagi jay alalaking armado? Ada ka din nalasin nyo kadakwada? Kan, anya nga tatirantada? Diya ka mo na niya ti gaganda. Kan awan tinalasin ko kadakwada barok. Masapol ang may report da ito'y karagiti pulis, nanang. Ang mga no adadakes apanggap kada tayo dagi jay alalaki. Uwan anak, intanto nga ron agpablatar. Anya, awan pa iti may tudo dagiti pulis, no asino dagiti nang kidnap iti anak tahani.
Oh, inutil da amin. Pato apanggis. Di mo ibagbagati kasta. Tararamidan na mo tamin nakabalan damang biro kiti anak ta Agripina. Wan, nga sumagmamanon nga altaw ti kaawan ni Chloe. Bareng no iti napanunod ko na dardaras iti pan nakatuntun sa dinutayan. Anya tinapanunot mo? Mangtagtay ti kong guna iti asino man na makaipatuldo iti ayan na. Manungarod ti itad mo agunggo na iti asino man ang makaitudo iti ayan ti anak ta. Mangtagtay ti may 1 milyon na pesos. Tapno dado tag interesado ang makipagbiro. Uwan, honey. Ang kasano ang maamuan dagiti tattao nga da itad taagunggo na iti makabiro iti ayan ni Chloe. Ang panawagan na kiti radyo kan telebisyon. Naktupay, i opisina ni Provincial Commander. Kat kidawag keng kwa nang ipakamuda iti amin nga estasyon di pulisya iti entero a probinsya. Sige, maki-appointment kanto nga rudan. Bareng nadardaras ti pan nakatuntun ti anak ta. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno nga yung kami patangatang. Ili na disgrasya kayo kini Miguel. Nakalukat ka diti tawat Ivan. Nakasagid ka na kayo. Nakalukat ti may sa tawa ti lugan na ide. Iso nakitak ng iti armado ang lalaki ang nakalugan. Awan ka diti. Nabigbigyo ka takwata, tatang. Awa, siguro managdaktakas na kitay. Tawa ng plaka ti lugan da. Siguro, pudno ti atapyo, tatang. Amuyo ka di? Nga iti dedingal daw apan nakadisgrasya yo kat isumat ti... Diyan niya. Napayasan mo nga ito, Lawi. Oray saan kon ngay baga, tatang. Ang mga numadismaya kayo manen. Ibagam na niya man na ita. Amumay ta sa anak ang makain na. Mamuk nga na limlimod mo kanya kanakaw. Ako ang amin, tatang. Iti daddy kami ngal daw apan nakadisgrasya yo. Isumot ti pan nakaraot ti balay ni Don Julio. Niya, asinaw na itinangaraot. Kumusta nga roda na japilan tropo, amang tultulong ka na kami. Sigon kini Don Julio, kandalit ti tao na. Tulisan ka no tinang serrak iti balay da. Niya, pagkunanda tulisan. Gaputa sinamsam da ka no aming asanikwa ni Don Julio ito nagtibalay. Kasta mo timbaga dagiti napan. Mura yan na kinamalas ni Don Julio. At sa tinungarodan tayan na ita. Kalpasan ti investigasyon dagiti pulis. Nagpakninsan ni Don Julio. Napansa ka no di Manila. Kasanungarodan ti Karina, tumulong ka na kami. Detan ti santa yung amo, tatang. Ngam siguro, mabutangan nga agawid dito eh. Gapu iti napasama. Ay, agiyaman na. Tanakasangpot na matlaangin dito'y balap. Mabayag matgayang dagpablatar. Wananan, tado dagiti damag-damagan da. Kasla di maumaitayan ti investigador ng damdamag kanya. Ta ultimo bado kas kadakalugong dagiti nakitak alalaki nga armado kat damagan dapat. Talaga kasta, nanan. Ayun gayang adamalagip ko. Nakipatak matang nga imbagakan ka. Anya rin siya? Imay idinidon niya Agripina dito'y balay. Kaya't nakakano ay makasarita. Isumot ti panangkadkaduam kini Amira di ospital. Anya ka no ti ibagana? Tinamag ko. Di na imbaga kanya. Nasaysayaat ka no, asikamot lang ti pangibagana. Agsublinto ka na o. Kaano, nanang? Dahil dati saan po nga mo. Tadi na mat imbaga no anya nga aldaw kan putsa, isublina dito'y bala. Oray kat, adamot cellphone number na kanyang nanang. Padasag to ang awagan. Barang sumangbat. Nasaysayaat pa iba. Tabarang ibaganan to kan katikayat ng ibaga. Adinto nagtaktakan nga umay dito'y balay. Napahanan ti asawak iti munisipyo.
Mabalin ko mat nga tanti mapan iti balayda, Miguel. Adamat nga ta itami iti balayda. Asing lumat nga ta daytoy na umawawag. Saan ka naka-phone book kanyak? Hello? Hello, Doña Agripina. Ni Miguel na ito eh. Miguel, sigamat gayam. Nasayat man tayo mawag ka. Ada ka din di ta balayo. Wan, senyora. Nung imawag ha, tana istoryan ni Nanang ay may kayo kano iti balay. Wan, tada importante unay pagsaritaan ta. Kan ada kayat ko adamagan kan ka. Anya ka din jay, senyora. Ladingitag. Ngamjak kayat nga iti cellphone ti pagsaritaan ta. May mayat no personal nga agsarita ta. Iso adi ka pumampanaw di ta balayo. Ta umayak di ta. Kumusta tirik na yon, tatang? Sumaysaya tayo na nakaw. Iso nga agawid ta kuman ni balay. Saan pa'y amabalin? Kunati doktor, dito'y kayo pa'y laang. Nangruna kat sumagmamano pa'y lang aldaw, ti pa nakaoperayo. Saan ka di nga in-report ni Miguel kadagiti pulis, tinapasama ka na kamay. In-report na, tatang. Doa kami pa'y anapan ng iba kaamo kadagiti polis. Anya nga iti kunada. Agim imbestigar da. Uy, nag-imbestigar da, tatang. Kat kalpasan ti sumagmamanong aldaw. Ada report dagiti pulis. May papan iti napasamag kada kayo. Kan ti pan nakaraot ti balay ni Don Julio. Kahit ada ti resulta at investigasyon da. Naduktalan da at iban anang disgrasya kada kayo kat isumatlaan ka no tilugan dagiti remote iti balay da Don Julio. Aniya. Ang mga nusan nga rod at tulisan nang iti nakadisgrasya kada kamay. Ha? Asino nga ro ti atapon niyo, tatang? Idinto tatulisan mo't ti panangyam amuda iti bagpagida kada Don Julio. Ang mga no nagpamarang dalang at tulisan. Imposible, tatang. Gaputa, nagsamsam da kadagiti napapatag-abanag iti unag ti balay ni Don Julio. Kasta ti arami dagiti tulisan, saan ka di? Anda sa balay nga ay ayam iti panunod ko. Anya? Asino nga ro ti atapon niyo, tatang? Saan nga ta? Nagiti buyot ni Mayor Placido. Nagiti nakadisgrasya ka na kami. Alapan mo out iti balay na Don Julio. Anya? Kasta ti atapyo, tatang? Awan mo tamo ta private army ni Mayor. Malaksid lang dagiti sumagmamano a bodyguard na akakadwa ni Buyong. Anya tiyamo tayo. Nada na limod a private army na. Nala, dinasayat. San pa aday tati pampanunutin niyo, tatang? Sana mapunos iti atap ka. Nga da pa kinaigan ni Mayor kalang iti rimaot iti balay ni Don Julio. Anya matipagibasaran niyo iti dayta, tatang? Kaputa kagurugura ti Mayor ni Don Julio. Kinsan na kayat nga damang tulong ka na kami. Iti ilablaban mi apan nakaagraryo ti dagana. Tatang, narigat na ita nga atapyo taon ebidensya. Iso saan niyo kuman nga ibagbaga iti sa bali? Imbunan lang ni Don Julio ti regit na amang tulong ka na kami. Iti pan nakaagraryo ti dagati Mayor. Balag, apang pungtutan mo't unay idi ti Mayor. Idi namon na dayta. Uray pay. Saan lata makaanay dagita, tatang? Tapno atapon niyo ani Mayor ti adda pa kainaigan na iti pan nakaraot ti balay ni Don Julio. Agyaman na, kitawan sardaya pa ng biro kiyo iti anak ko, hepe. Katsabay lang kuma, dahil ti kapitan na panawan, matuntunan yun tumatlangan tayan na. Uwan, Mayor. Sige, agur-uray pa iti bangir ng opisina dagiti mayat ang makisarita kanya. Inak nga rodan, Mayor. Sige. Sapay lang kuma. Tabatuntunan dan tumutlang. Ti ayam, ti anak ko, ino nang ilimangandaken kuha na. Sino nga tapos tayo umawag? Hello? Apayat di ka sumungbat. Anya ti bagam? Agsaw ka? Andrea. Pato apanggis. Tanya ko mati basol ko kada kayo kadagiti kakadwa makunam. Adya. Apay ngipang tadak? Wah,
Nidapnan di cellphone na. Na sinong tayo dyan ngay mawag. Kat makapagsarita tayo iti personal, Miguel. Anya ka rin tinapatag apagsaritaan tayo, Mayora. Ti may papan iti panagpukaw ti anak ko. Awan gayam, kunada anak kidnap, ti anak nyo. Nadamag ko lang tinapasamak kini senyorita, idi napankam nagpablatter kininanang iti kwerpo ti pulisya. Ano ti pablatter yo? Tinakita idi ni nanang nga umararubayan alalaki, iti likod ti balay mi, senyora. Anya, nakakita iti armado. Wen, senyora, kaslag palpaliw da ka no? Asino ti palpaliiwan da? Mabalin asyak nga tatirantada asiman, senyora. Ngam awanak mo ti di. Ta kinadkadwak nga ron ni Amira iti ospital. Ada nga tabasol mo. Isuasip-siputan da ka dagiti armado. Awan mo tiyang mukabasol ko iti padak a tao, senyora. Isu aburbur tsa kanyak, no asino dagiti nakita ni nanang ko. Ala, saan ta napagsaritaan day ta? Tamangan numayaw awan ti gagarak. Kas na kunak itayan. Panggap ka ni Chloe ti pagsaritaan ta. Adda ka di, may tulong ko iti panagpukaw ti anak yo, senyora. Ada, kat saan akon ngagpalpalikaw pa'y? Diritsuin kan, Miguel. Sika ka di ti may saan ang kidnap iti anak ko. Senyora, apay akas tati sa ludsod yo kanya. At apundak ka di, nga adda pa kay naigak iti panakakidnap ni senyorita Chloe. Sika ti may sa nga atapan ti asawak. Anya. Mayora, awan ti amok iti panagpukaw ti anak yo. Sa anak a kriminal, tapno aramidek wenno ayunak ti panagkidnap. Saan kan nga gindi ti ammo wano agin dadalos? Ibagam kit din no sa dino tinangilang mga niyo iti anak ko. Uray lumnedak iti ayan ko, senyora. No adda pa kay naigak iti kunkunayo apan nakakidnap ni senyorita Chloe. Apay nga atapan da ka, dadon niya Agripina, anak. Gapo ka no iti naibaga dagiti pulis kini Mayor, nanan. Kat, anya ti resulta ti investigasyon da. Sigun ka no karagiti pulis. Adda ka no nakakita iti nasao apan nagkidnap, nanan. Kat, sika ti nakita da, kasta ka day barak. Saan mo't kiti akas tatimbaga ti saksi? Ngam kiti, inladawan na akas laman nalon dagiti kidnapper. Gapo ka no, ta nakapayab-yab da, nanan. Ay, hunay eh. Iti day ta nga imbaga ti nakakita, si kamot tanti ito doon ni Maya. Amoy umat ni Mayor, nanan. Nabara ti dara na kanyak. Unang saan anasaya ti panagat-atap da ken kabarok. Delikado ka kadakwada. Aging ga asaan amalawlawagan ti panunot da. Bayan nyo, nanan. Inakto kasarita ni Mayor. Inka ijay munisipyo. Saan nga ijay ti papanak, nanan? Ijay to balay da. Adi ka kadi mabutan, idinto taat-atapan da kalangarudan asika ti may saan ang kidnap kini senyorita Chloe. Anya ko man ti kabuteng ko, nanan. Awan madakas nga aramid ko. Ipakitak asa anak ang mabuteng kini Mayor. Nga uray siyak ti atapan da anang kidnap iti anak da. Sino nga taday dyan ngay mawag. Nga nangipangpang da kanya. Mayor, nabanog kay sa iti kaado asa nga iliyo di munisipyo. Tanagsangputan niyo ti anak. Medyo, ado dagiti kinamiting ko. Ala, agtugaw ka tadanggayan nak nga uminom. Taday bagakin ka. Wan, Mayor. Sige. Naimastuin ruwar ko nga arak. Tagay ka. Wan, Mayor. Amom. Ato sa bali apakariribo kak boyong. Malagsi ditikawan pa iti anak ko. Anya, Mayor. Aday mawag ka niya kay opisina. Lalaki kat kunana nga adda ka nun aramida ka basol kadakwat ang agkakadwa. Anya? Sino tayo yung lalaki, Mayor? Saan ko nga mo, tadyak madagita. Kundi nanyam amuti bagbagina. Ken sana pamilyar ti busis na kanya. Ada ka di grupo na pasaktan nyo, Mayor? Awan jabok. Nanad dagiti garaw ko nadda kitirwar. Tadyak kaya tamadadal ti reputasyon ko kas Mayor. Anya nga rin tinakabasulan nyo nga ibagbaga na nga imawag, Mayor?
Dayta tinakal aborbor tiya kanya. Ngam no umawag tumanan. Balot putek. Noan niya tinakabasulak kanakwada. Anya ti kinunan, Miguel? Imay ni Doña Agripina di balayo kat imbagadang at atapan na ka ni Mayor? Asika ti may saan ang kidnap ti ni Chloe? Kastangag pa iso. Gamamuna po Diyos Amira. Saan apod no day tang atap da? Nupod no man. Akininap da ni Senyorita Chloe. Anyat pagibasaran ni Mayor asika ti may saan ang kidnap iti anak da? Gapo ka no iti istorya ti nakakita iti krimen. Anya ka nung amin ti inistoryada? Aglang lang ka no aman nalon dagiti ng kidnap kini Chloe. Kat gapo iti dayta. Atapon naknutan ni Mayor. Nyamot ka. Agmauyong san dadya ang demonyo, Mayor? Ah. Tila mapampanunot na. Inakto iti balay da Mayor. Kat kasaritak iti personal. Masako lang malawalawagan ti amin. Saanan? Amangan no patayan na kapay. Demonyo day dyan. Amira, kanayon mo nga ibagati kastaki ni Mayor. Ah? No agsaw ka. Kasladak-dakas paingam ni Satanas. Ah? Anya ti makagapo. Amira, Tinasaya at saan ka na pagsalitaan day ta, Miguel. Makamukan. No dinaktan kan. Sige, nagpilit ka. Mapan kan. Mapan mo kariri ni Mayor no iso ti kayat mo. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggepeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Tatamatyas. Kumusta ti Marik na? Samay sayat mo tiniknak maraw. Nya Amira, saan di na tayat na? Di mo't agsarsarita kayo itayaya. Napangimatang iti merindaan tayo, tata. Namsugak pa yung may. Masla sa anak ko layam mabisinan. Kapoy ti kaado na asweraw. Mangan kay lata, no adamay dasar, tata. Iti kasta, nadardaras ti anong pasubliyo iti bigsayon. Way, kaya agyaman akmanayin iti panang sarong karmo kanyak di ospital. Ayun kayam. At na istorya kanyak ni Amira. Anya ka di ta, tata. Naibagana at iban ang nakadalapos hindi ka nata. Iso ka no ti lugan ay tinapanrima out iti balay ni Don Julio. Kastangad pa iso, tata. Talagang nga awan apulos ti panagamak dagijay atulisan. Kasla sana ka mamatay at tulisan ng iti rima out iti balay na Don Julio. Apay adi kay mamati. Idinto ta, sinamsam da pa'y amin agamang ni Don Julio iti unag ti balay na. Aramid day ta dagiti tulisan, tata. Kagurgura ti mayor ni Don Julio. Nangruna ket amuna akayat na tayo atulungan. May papanitipan na ka-agraryo tinagana. Kaya tiyo asawan, tata. Posible abuyot nga rod ni mayor dagiti napanrimaot. Mabalin na kasta. Tapno agbutang ni Don Julio. Ket agpaknay. Tapno di na tayo matulungan. Nagbaligi ni mayor anang butbuteng ken ni Don Julio no pudno man ti atapyo, tata. Tanagpaknin anapan ija Manila. Malagip mo kandipay na di abogado. Amang tulong kumamanan ka na tayo. Wan tata. Ngam pinatay da. Ket aging gayta. Saan na pa'y nga ammo no asino tinang patay. Mabalin na kasjay mo tinapasamak ka ni Don Julio no saan ang nagpaknay. No pudno man dagiti atapyo, tata. Husto ti kanayon nga ibaga ni Amira anapaglan a demonyo ni mayor. Agan-anan tayo kankwana. Tama nga no da tayo mati sublat na pagaramidan iti dakas. Wen tata, ngam inak to ija balay da. Anya ti mapan mo aramidan ni Jaya. Inaklaw-lawagan tinagan ko. Kini mayon, tata. Tasyak kano ti atapon na amay sa karagiti lalaki anang kidnap kini Chloe. Anya, saan samat ka na nasimbang ti panunot na. No atapon na ka. Namnamaan na nga ta amaramin mo ti kasjay. Iso ang mapanak to, tata. Baring malawlawagan tinakula apanunot na. Paganad ka ba raw? Naibagam kaday ka ni Amira ti panggap mo. Wen tata.
Di na kaya't apalubusan amapan. Ng mapanaklat na. Taatapik met atao na dagiti nakita ni nanang nga armado alalaki iti kasabaan mi. Sa dino tinagkapwam, apay nga itaka lang asumang patagripina. Kinamiting ko dyan may saka sosyo tayo iti negosyo. Tadarim so aparikot iti production ti department. Kan napanak pa iti balay da... Oh, apay di mo ituloy. Saan kayam arumbag amaamon na napanak iti balay da, Miguel? Agsaw ka, Agripina. Di nakbugkawa na kasta. Urayak lang aking toot. Nabartag kan samat ngamin. Agat arak ka. Nakay mo maglabasit. Nung nalakang agburag ti darak. Aking balay ti ko naman napanam. Kwa, iti balay da, Miguel. Ay, iste salod. Patwa pangkis. Di manulawan. Tasanak mo na nabartek. Agi na dagiti pagbagam nga aking balay napanam. Asino ti kinasalitam ka nakwana? Anya timbagam. Tsakon mabalin nga gilimad. Ay kalismat na tidilak. Agripina! Urayam ka di pa'y nga umasok ti akong gan napayag ko iti pungtot, sakpay nga agsao ka. Song batam di sa lusod ko, panggisapato. Kinasaritak ni Miguel. Dinamag ko kankwa na ti anak ta. Anya, talaga di kag pampanunot iti nasayata, Agripina. Tanam na maam nga tanga aklonan na nga isot ng kidnap iti anak ta. Kaya't kumapina na makita ti anak ta. Tadi matlat ta matuntunan dagiti taom, kan dagiti pulis. Napan ka din ni Miguel, Amira. Wen tatang, nakita kita alimugan na iti motor na. Saan ka di nagpakalakan ka? Saan? Amo na ngamin amasurunak kan kwa na. Kaputa, lapdak amapan iti ayan ni Mayor. Kaya't nalakalaw ti makilinawag iti mayor. Natangkan ti uro na tatang. Sana dumdumngag kanyak. Ay, wen kayam. May sabalik man ti saritaan. Amo yo, kinasarita nak itay ti doktor yo. Alyang ating pagala. Kula na, mabaling yon ti rumwari ti ospital. Basta saan nyo aliwayan ti agtumar ka dagiti agas, anay resita ka na kayo. Kan, saan kayo kanupay mapan iti kainitan? Nagsaya atit no, palubusan na na rumwar kita. Ipagnam nga roda lang iti papilis ka. Agawit tan. Boyong! Boyong! Anya ti bagayo, Mayor? Umasidag ka! Di ka makibinbinog ka kanya. Anya ti bagayo, Mayor? Mano, aginom tayo kadimanan? Anya ti kaya ti apulutan, tayo nagbumatang. Tondo! Sana ka dimas! Tapno arak marin, isang munta. Anya nga ron ti masapol yo, Mayor? Isaganam jay lugan, tadda papananta. Ita ka din, Mayor? Pato apanggis, tapis ang gala. Saan ka kumanaman daran, no santa paya mapanag tigrekan? Uwan, Mayor. Inak irwaran jilugan, itigaray. Di na kayo. Pato apang kisabuyong. Tanga na ibagan ti asawa ka ni Miguel. Ti may isang atapan mi anang kidnap kinitloy. Palutputak. Baring no agbutang kati bagan na tinangilim mga day ti anak ko. Nagdaman na lumawag eh. Hello. Si Kamanan. Di nakipang takas ta. Pato apanggis. Awan nambok. Ada ka basulak ka na kayo. Asino dyan imawag, Placido? Papayakas lang makapungpungtod ka. Kwa. Oh, apaya si kamat itamti saan ama ka sao? Urayam ka di mat abugkawan ka, kas iti inaramid mo itay kanya, tapno agsao ka? Mayora kiso at di nakbugkawan, tanakababain no adda makangag Agripina. Sung batam nga ron tinamdamagag. Lalaki jim bawag, saan ko nga mo? Nga mi pangpangtanak. Tadda ka no nakabasula kadakwada, kadagiti kakadwana. Anya, sinvergwensa, lagi pam kuma. Ang mga no adamat napaspasaktam iti napalabas nga al daw. Awan malagip ko. Nasaya atak kadagiti tao. Tadyak kaya tamad dahil tinapintasan nagan ko kas mayor. Apay nga ron nga adamang ipangpangtakan ka. Dagulit ka. Dahi tatiyak mo. Iso ama burbur kya anak launay. Kaya't kumanen ti uminom.
Tayaman na, nakaawid ako matlang si bibiyang di Timbalay Amira. Wan tatang. Dakal ti kaasi ti apo kada tayo. Nalasatan yun ni patay. No, agtalin na ti kinasalun at kao. Matulungan kay to palang agtagibi kadang itagbalin to nga anak yung kay Miguel. Ha? Kapaya mo lagatan na. Ikarkarara ko iti Diyos. Makapagkalay sa kayo kay Miguel. Ipaayan na kayo to kumaadagos iti anak. Wan tatang. Dayta, nakarubuhat ako. Mabalin ko ti mapan. Apalabaraw, nasaan mo't adag iti arwatam ama pantaltalon ti suot mo? Inakidya balay da mayor nanang. Nasken ama kasaritak iti sangon-sanga. No inkakit di ka kumagpungpung to. Ama nga no, patayon na ka ni Mayor. Di na nga tamot maaramid ti pumatay iti tao nanang. So adi kay kumamadanagan. Kasaritak lang ni mayor. Ada nagsardeng alugan iti arubayan barog. Ada umayasa nga ili ka. Ni Mayor Placido. Iso ti dimsag iti nagsardeng alugan nanang. Umay ka, taas sabatin ta ni Mayor. Mayat ta isun ti imay tapno di kan agtaktak ama pa ni Jay Balayda. Nasaya tunay tada kayong timay mayor. Ranta kumamot ti umay di balayo. Anya? Nagsayatan no si kakumati na oray ko ijay. Ngaman niya ka diti umay mo kumay baga. Panggap ka diti panang kidnap yo iti anak ko. Dati ti umay ko kumalawlawagan kada kayo iti balayo mayor. Ammo ni Apo Diyos. Ken mabalin ko ngay sapata. Awan ti panakainay ko iti panagpukaw ti anak yo. Saan kan ngagin ko kuna, Miguel? Ibagamkit din no ng ilimangan nyo iti anak ko. Amok akagurguradak. Uray adda sakit tinakemi kada kayo gapo iti aramiden nyo kada kami mayor. Kat saan mi ama aramid akatalunan nyo ti mangkidnap iti anak yo. Natangkan ti olbot mo. Kitag man no sa dino ti pagpatinggaan ti kinatangkan mo. Ay, saan? Di mo patulungan iti pagtugdanan ko, Mayor. Amang ano magkalbit mo? Talaga kalbitak! No saan latang agpod no ti anak mo? Ay, pang-aasim, Mayor. Ibabang kapaltong mo. Nanang, umadayo kayo. Di kayo masadig. Ang mga numay ramraman kayo patayon ni mayor. Rumor kayo pa ilang dito balay. Saan? Uray matayak mata no patayan na ka ni Mayor anak ko. Aminam nga na da kayo tinang kidnap iti anak ko. Kiti patoldom, iti nang ilimangan nyo kenkwana. Uray patayon dak mayor. Awan ti aminan. Taawan ti panakainaig ko iti panakakidnap ti anak yo. Kasta ka di. Talaga anatangkan ka. Nga masino karon tinang kidnap kenkwana no saan ada kayo akatalunak amang gurgura kanya. Iso ngay pagamblangan sakbay akal bitak ti gatilyo. Tay kunakon mayor. Uray patayon dak. Awan ti aminag kada kayo. Talaga anatangkan ka. Nga masaan ko asayangan ti kinamayor ko. Gapulangkin ka. Ay, agyaman na. Tayo mamamatlang ti paltog mo, Mayor. Agyaman na. Tasaan mo pinatay ti anak ko. Bagbagam ti anak mo, Salod. Boyong! Mabatan! Mabit lang mayor. Abay, ipudnom ka din ti aramid yo. Da kayo ti rumbeng agpudno mayor. Tua pangkis. Anya kumatipudnokin ka. Miguel, di mo damagan ti kung kulang kini Mayor. Palubusam idan nga agawid. Sana nang. Nasken amalawlawagan mo ti atap ko. Anya ti atap mo? Mayor, atapag ataw yu dagi di nakita ni nanang alalaki iti kasabaan mi ngay may nagsisiin. Anya? Isarsarak nakbuyong! Anya? Mayor, ustunan, sardangan da kuman adanog-danugan. Sino dagiti imbaon mo ang nagpaliiw iti balay da, Miguel? Anya tiran tayo, Mayor. Tapay adamdamagan nyo, ti. Naganda. Basta kayat ko amamuan no sino dagiti imbaon mo. Daiban, buiting, kun po yung Mayor. Dagiti salbaga. Mapanta ije head out na kasarita kita. Kasaritam ka nilang ida, Mayor.
Uy, no, ada sa bali agagamyo kadakwada. Saan ka nga agsalod-sod doon to? Ala, mapantan! Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Himo ko maipanubos ang lapsanan na ka iti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapeng kan iti sumaruno ngayon kami patalatang. Mabit na ang umaya kon. Masino ka today ta? Amira. Oh, Amira, hayat ko. Miguel, apay. Anyat nagtakan mo tayo narakot na kadago sa paman ang nakita nak. Mataya kita yan. Anyat na pasamag. Apay, dagdani nakapinatay ti mayor nga karasaan. Kung nagtumad kan kaasaan kan ama pa ni Jabalay data demonyo day jay. Saan ka nagtuloy ana pa ni Jabalay na? Isuti may Jabalay. Ano niya? Anyat ginagara na kan ka. Pinalutpot nak. No siya ti may sa karagiti ng kidnap kini Chloe. Anyat imbagam. Siyempre, imbagak nga awan ti amok iti panakakidnap ni Chloe. Nung saan anamati, iso pinaturungan nak iti paltok. Ano niya? Amti na sa asong rakapay. Ay. Ano yan? Kung nagtumad akarasaan day jay amayor. No dila nagiktikis ni nanang. Gapoy tinalaw sa buteng na. Ang mga no nakalbit na kumantigatilyo. Makita mo itan. Amom itan ti kinademonyo day jay amayor Miguel. Tamis mo pa yun nga unag ti balayo. Pinaturungan na kay ti paltog. Iso nga'y mayak dito balayo. Tadituyak man pala ang agpalamis. Awan gaya. Ayan ni tatang mo. Ada di talikod ti balay. Inakman danunan. Tagsarsarita kami. Barang no agkalma mutlangan tiriknak. Ibad, buiting. Puyong, umasidag kayo dito eh. Taada ibaga ni Mayor kada kayo. Dalasan nyo. Kaya't kayo apagsalasalahan iti sangguan. Di may amuti ang sala mayo. Ngunit, kasano ko maapagsalahan nyo ida Mayor? E dito tawan magtutukar. Aday pang nagkwatokar, Buyong. Napigsa. Sige, lisyan nyo na kitibala no diyo kahit timatay. Hoy, agsubli kayo! Saan pa'y analpas ni Tukar? Agsubli kayo! Mayor, kasdala na pututanan nga kigaw. Nakadayunan. Dagiti salbag. Bagbagam to'y da. No aday paramid mo, saysayatin da, ha? Ay, uwan Mayor. Nagbidyak ti Mayor. May pagarup na mabutbutin na tayo. Akas ka ni Don Julio, Miguel. Wan tata. Kat ituloy tayo lahat nga ilaban ti panakagraryo dagiti daga asok-sokayan tayo. Why? Oreno nagpaknin ni Don Julio. Saan tayo lahat apabot-butang? Urean niya ti mapaspasamak tata. Ilaban tayo, ti karbagan tayo. Akas man nanon. Kat sapay lang ko ma. Tawanan ti matay karagiti kakadwa tayo. Pintunan anay ti panagimbag ko. Agmi-meeting tayo. Uwan tata, tayo dinaudi ang nagsarita kami kini Atur ni Macario. Kuna nang agsasarita tayo. Gapo iti panagpaknin ni Don Julio. Asino nga tadya umawawag ka ni Placido ako na amang ipangpangtakan kwa na. Mapayagpay mo ti eleksyon. Awan mo't dito idagiti nakalaban na iti kinamayon. Asino nga tadya awanan bain amang butang iti asawak. Ano cellphone nga agri-ring iti tukador? Madamat kanyak ti cellphone ko. Gayam cellphone ti asawak. Nabati na. Sumbatak. Kat ibagak anabati ti asawak ti cellphone na dito'y balaya. Hello? Asino ka? Apayakas la kumarkarit ka. Siyak ti asawa ti Mayor. Apay, anya ti masapol mo iti asawak? Anya? Sinvergwensa! Di mo ipangtakas ta ti asawak. Saan amabutang kada kayo? Delikado ti asawak.
Agyaman ak ta napasangpet kamatlangan, honey. Madandan aganak. Wah, apay pagdaragam ko Agripina. Dagiti tawa di tay am mo. Amang ano, ambusan da ka. Anya ti sarsarita. Asino kumati mangambos ka na tayo? Wenno, agtarigagayamang patay ka na tayo. Ti lalaki nga umawawag amang ipang pangtaken ka. Imawag manan. Siyak ti nakasungbat iti awag na. Kaputa na batim ti cellphone mo. Anya manan timbaganakin ka. Matsambaan da kanto kanulat ta. Anya, sanak amabuteng kadakwada Agripina. Tadamat pulis kay escort ko. Uray ado ti security money. No ambusan da kayo, awan kawayo. San man na dagita ti pampanunutem? Awan to ti daka sa mapasama kanya ka Agripina. Iso adi ka madanagan tasan ka paya mabalo. Mapankay ti silenta. Agkulong ka. Kat panunutam analaing no ada napaspasaktam a tao. Awan napaspasaktak. Nasayatak ka dagiti tao. Malaksid lang ka dagiti katalunan tayo along mablaban kanya. Sa anak mo't nga rod amamati adag iti katalunan tayo ti mangipang pangtaken ka Placido. Adda sa bali a grupo. Ha? Diya ka mo. Awan malagip ko Agripina. Ay, agyaman na. Pasimangpet kamatlaangan barok. Gapot amalaman. Alangan mo ta makipangrabiak kada Amira. Nakababay mo ta. Siya anak kaya nagluto, anak. Aging gaita, kasla, agtigtigirgir pa ang dagiti laslasag ko tinerbiyaws. Anya? Di pa'y nailiwliwag tinapasama? Kasla makikita pa ang timpatrungkan ka ni Mayor Apaltaw. Nana, lipatin yun da jay. Uray ta saan mo't akinalbit ni Mayor, tigatilyon. Si bibiyagak man. Tida akas, no ulitan ng tumanan ti inaramid na. Saan nga tamot tin nanang? Taimpeteng ko mat nga awan ti panakainaig ko iti panakakidnap ni Chloe. Awan gayam. May sabalik man ti saritaan tayo. Anya dahi ta, Barok. Saan ka ripay ngay may inyag ni manang kandidada iti pinadait ni Abado? Nga usarminto into nagkasar kami, nanang? Awan pa'y mat-anak. Ngam ko na ni Lole nga ipag na. Nalpas ka no amin na nagiti pinadait yaw. Nasayaat nga ron kasta. Income tulata nga ron alaanan kini Amira. Ang mga no sana masangon ni manang kandida nga umay. Nasaysayaat pa'y. No malabaan kan maplantsak sa bay ti kaaldawan ti kasaryaw. Una na. Ay na. Nagistayan kit din na ipuspun ti kasarmi. Gapoy tinapasama ka pa nakadisgrasya mi kinitatamatsyas. Daitat pagyamyamanan tayo kini Apo Diyos, anak. Taawan tinatay kada kayo kini abalayan matya. Salbag, itayo pa anak ay taak nagpampanunod. Nuat dadag tinapasaktak, ngam urayan niya taramidak awan malagip ko. Malaksid lang dagiti katalunak. Ngam imposible nga isuda ti mangipangpangta kanya. Sino pa'y nga ta dagiti manggurgura kanya. Abay nga, adda malagip ko. Saan nga ta nga aramid ni Amira? Isuda ti mangipangpangta kanya. Hello, Miguel. Apa nga mawag ka? Nalpas ka nun nagiti pinadait a kinimanang kandida. Iso adagasan ka. Tayo talain. Uray ka, napagtumar ko ni tatang. Sige, dagasan na. Dandanin ti kaaldawan ti kasarta, Amira. Kunak lang no sana na matuloy. Hindi na pagdodoan ti kasasad ni tatang. Nagdoa-doa akmatan. Ayun gayam. Inton maalat agtarustan to ni tayo ni Apo Padi. Apay, ada ka di bagam kini Apo Padi tayo? Adda, inkarik ide ano makalasat ni tatang ko iti paggat, agpamisaak. Dahil takot kas pagyaman mi matan ka ni Apo Diyos iti panangispal na kong tatang. No kasta, ada nga rin sagana. Adan to, kat si kanto may isang agluto Miguel. Di pa mat makagaraw ni tatang. O sige, umayak to nga rin, Amira. Kan ayabang tumatan ta dudong. Da Wilmer, kan Jimmy, isuda ti kadong magluto, mabalin?
Apay, ado ay ti sagana yung tauray kami la upat nga may agluto? Parte niyan to nga minji kalding mi. Kan, ada pa'y pato kan pabo. Kan, ada pa'y gayam in-order ko apaltat kan dalaga maitunon to. Ay na, nagadugayam ti sagana yung. Wan tama nga na adon to ti umay makimisa. Kababain kami nagkurang. Wan niya, umay ka nga rodan, ha? Bye! Mayor, anya ti pampanunutan nyo? Taapa yan nakadayo ti turong dagiti matayo. At danatapag nga kinaramid, itipan na kay pangpangtakbo yung. Anya, no kasta, mayat matlang ti imbaga itay ni senyora. Apa nagpupukyo iti silid yung mayor. Tada panunot yon, no asino dagiti. Napaspasaktan nyo. Wan, ngam sana mabaling ngay bagakeng kwanan wa sino ti atapa. Mabalin nyo kadi nga ibaga kanyak, mayor. Amamok kadi ti atapon nyo, nga akin aramid ti pan nakaipang tayo. Wan, amamom launay, buyong. Sino, mayor? Ni Amira. Anya? Apay nga iso ti atapon nyo, mayor. Dinto talalaki ti umawawag kada kayo. Anya mo dayo no nanang dan iti hard killer. Kat iso dagiti umawawag kaniya. Delikado kayo, no kasta, mayor. Mapantan to iti balay da Amira kat kasarita kiti nalapat. Anya? Mayor, saan mabalin? Tanakabantay latta ita ti amana. Tadi pa'y mat nakapanigital talon. Huwag gaya man niya. Pues, awagak tulat da iti cellphone na. Di mat nagsukaton ay ti SIM card, mayor. Huwag gaya man niya. Ngam sana problema da ita, buyong. Nadaras lang nga maalag tinambar na. Kasano, mayor? Tamagig to kini Agripina. Bareng no adaking guana. Numaalayo ti cellphone number ni Amira. Kat maawagan nyo. Anya ti bagayo, mayor. But nga. Kasi ti panang but-buteng da kanya. Mabait lang, umayay. Kumusta ka, abalayan? Sikamot kayam abalayan. Sige, sumrak ka. Dito nagtipagsaritaan ta. May ka. Agyaman nakabalin. Itay nakapanaw ni Miguel, ijay balay. Kat dinagdagos kumatan tinagsukat. Kat imaya ko na balayan. Di kay pala naggidan ka ni Miguel. Dati ka man lang arkilan iti tricycle. Nagpaytulnuga kini Alvin akaanaka kabalayan. Tanay ranamot nga dada kini Ederlina ang nagkapo ijay parot. Kastaya, nasayat man, umay kamat sumarong ka balayan. Inkuyog mo kumangaron ni Ederlina Saan anak ka umay, tanaalikutog dagiti singin nga anak da kini Alvin. Kastaya. Wen, abalayan. Saan man nga iso ti pagsaritaan ta. Imaya, kakayat kumat amakita no anyan ti kasasaad mo. Mayatan ti bagik abalayan. Nadaras sa naglunit na iti sugat ka. Kaputa napigsa na iti agas nga inresita ti doktor. Maabay mo nga tan ti balasang mo inton agkasar abalayan. Ay, mayaton abalayan. Ay na, imbag, tanalasat mo ni patay abalayan. Tanong natay ka, ay ijakla mo no matuloy pa iti kasar dagiti anak ta. Naimbag ti Diyos abalayan. Kat mamatya kita pagsasaw. Anong di mo pa'y oras? Oray pirmintirigat mo. Ay, saan ka pa'y amatay? Wow! Nagpipintas dagiti dinait ni Manang Kandida Abado dagiti abay. Data kabasitan ti badon to ni Faith. Kat data sumaro no? Nimot siren. Manong amin ti gastos mo kadagituyan, Miguel. Medyo dakal mat. Angam saan mo na panunutan, Amira? Tinapatag. Maaramid tayong mutlang ti arapahap ni tatang mo, ang nagarbo ti kasarta. Nasyak lang ti masurot, idi. Uray huislat ta kuman. Tinapatag. Makapagkasarta. Ngam ti kayat ni tatang mo, masapula nagarbo. Gaputaado ka no dagiti kakabagyan nyo, kan gagayom na. Kat kayat na nga ipakita mo't kadakwada, ang naragsak ti kasar ti kakaiso ng anak na. Wan matkitli Ay, mabit lahat nga ito umawawag kanyak. O ala,
Kasarita mga rod. No, sino man dahil nga mawawag. Tayo nakpan kasarita ni manang kandida. Saan na nakahumbok? Hello? Apay, adi ka sumungbat. Hello? Anya ti masapol mo? Anya ba iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories. Nimbag na oras yumanen papagayam, itarogun daw ay kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen napakasaritan, nga ingkam na pili ay tampok dito ilaing channel tayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Mabitlaan na, Miguel, sungbata. O sige. Kasarita mga rod no, sino man dahil nga mawawag. Mapanak man iti ayan ni manang kandida. Sana nakafunbok. Hello? Sino da ito'y? Pwede ka sumungbat. Anya ti masapol mo? Amira. Sino ka? Anya ti pa ka? Di mo ka din mabigbig, ti boses ko. Ni Mayor Bicos ito. Siya, tatanapatay gunay at apagakin ka. Awan panawon ko makisarita iti demonyo. Aguray ka. Di mo itipan ti cellphone mo. Kaya't ko lang nga mamuan no si Kati a kinaramay ditipan na kay pangpang tatibiyag ko. Anya? Adamang ipangpangtakan ka? Nagsaya atin no kasta? Sapay na kumata iti mabiit kat mapatay dakan. Tonta! Oray mang bayad ka pa iti sa nga batalyon, a hard killer. Sana ka mabutang. Demonyo ka talaga. Karasaan na mayor. Nasaktat atapon iti pan na kay pangpang tatibiyag mo. Awan ti kapasidad ko nga garamit iti kasta. Ha! Awanan bain. Dita, initip ko niya. Di na ko nakasarita pa eh. Mayor, apay nga yung barsak yung mutan ti cellphone nyo. Nadadaalan, nawarawaran ako. Awan bibiyang mo! Makapungto takbuyong. Anya ti kapungtot yung amin, Mayor. Ni Amira! Kas lagsasao asana ka mayor. Di yung mababalaw no saan man anasaya at ti panagsungsungbat na kada kayo, Mayor. Tadakkel ti basal yukin ko na. Nabayagan anatang sit iti panagsungsungbat na kanya. Kaslad day pagpanpanakkel na. Talaga nga adda, Mayor. Sino? Ibagaman. Ni Miguel, Mayor. Pato apangkis. Isu nga tangag pa iso ti pagpampanakkel na. Isu anatang sidlat ta iti panagsungsungbat na kanya. Wan, Mayor. Iso, tadandanin ti panagkasarda. Pues, kayat ko aluguban nyo. Ipaturayo iti saan ang makatakdar gapit rigat na. Anya tarami din, Mayor. Ulit-ulit na ibagakadikin ka. Ibagkalagarudan. Luguban nyo. Anya, unang makonsensya kami mat amang kabilkin ko na, Mayor. Tawan mat basol na kada kami. Kayat mo, tasik ka, tiluguba ka. Apay narusukan dak, Mayor. Gapo iti panangaasim kinibigel. Ita, at dabasol na kingkan. Kat no kayat mo ti makabalas, aramidin nyo timbaga. Wan, Mayor. Inakasaritan dagiti kakadwa. Taing kamera utanan ni Miguel, igibalay da. Isot makagapo, akinabil dakmanan. So anasken makabalasa. Saan? Di urautan ni Jabalayda. Tarukas tati aramidin nyo, may ramramanak. Kasano nga rod makabil mi, Mayor? No di na kaming palubusan amapan remote iti balayda. Tsambahan nyo latan, nga isong amagmag na ititalan. Ngamusan ko akayat ang makipagmanso ka. Si kalang timang bandar, kadagiti kakadwam, maawatam. Kabayag kayo mat ka ni Miguel itinapanan niyaw. Ta italang mat isangpet mo nakaw. Napan kami ngamin iti ayan dagiti abay. Naglayon kami ngamin iti ayan dagiti napadait abado dagiti abay.
Iso nga ha, itakla sumangpet, tatang. Kunak no kinuyog mo itayan ni Miguel, ano pa nagpa-blatter? Gapo iti panang paturong idi ni Mayor kan kuana iti paltaw. Kinapod no na, tatang. Kaya't na kumatyag pa blatter. Ngam, kunak mat, awan tumatlat mamaay na. Kadwa ni Mayor dagiti pulis. Sa bagay, di dan tumot la aksyonan nga oray ireklamo ni Miguel ti Mayor. Wan, tatang. Kat amangan no at dalang agumil ayab ti pungtot ni Mayor ni Miguel. Amangan no patayon nanton. Nanang, dandan inti kasarmi kini Amira. Ada ka din nakita yung ababoy agatangan nyo, ama parti? Addan anak, tanapanak kini andi itay bigat, kat 5 dagijay mabalin ababoy na. Oray talo lang nga baboy ti partsyon tayo nana. Oray kat agparti tayo mo titinwa. Kanadapay kalding kan sabali lang jay malitson. Uwan baro, sa amangan nuding at lamay bos dagiti sagana tayo ng aduunay. Apay, amol mulagatam tarigal no ti anak ta, apara kanya Amira. Ne. Agsakit ka matay. Nasakit ka di tiyan mo? Saan at ityan ko tinasakit, Placido? Ano yung arod? Ti barukong ko. Kasla nakadagdag sa una yan. Gapot na saan tamatlag na papirukan ti anak ta. Asino nga tangag paiso, dagiti nang kidnap kanwana. Nagtalikodan mo't ni Miguel, nga damo na, iti panagpukaw ti anak ta. Saan nga ta adag iti mangibang pangtakan ka tinang kidnap iti anak ta, Placido? Huwag ngagpaiso. Ang mga no'y suda Agripina. No isuda. Ang mga no pinatay dan ti anak ta. Gapo iti magbagada nagbasulam ka na kwada. Pato apang kis. Kurayak lasim ka itimbaga Agripina. Rumwarak. Katsakon timang birok ka ni Chloe. Anya? Ado nagitimang birbirok kinkwada. Sana na masapol la makipagbirok kapay. Magagaran ako na makakita iti anak ta. Tsak makain na. Aging ganitay masapulan. Agpada ta. Ngamtay na kunakon. Ado timang birbirok kinkwana. Gapo iting karita agong kuna. Kuma, kat mabirukan daan sakbay ti kasar ni Amira. Tapno isuntumot lang ti manggiawa ti ginatang na arigalo para kinkwana. Ato apangkis. Talaga ka di akayat mo ti umatindang iti kasar ni Amira. Nga oray no awan ti maawat yung imbitasyon. Amangan no saan ta na nagpaaramid iti imbitasyon. Iso nga ingkam tulatan. Anya di na nagparamid. At danto pa'y naawatan ni Bisi Mayor. Anya? No kasta, adamat la imbitasyon da? Naikat ni Bisi Mayor. Huwag nga rod ulit-ulitam. Katsi ka, ada ka di intadakan ka? Hawan, isuadya ka katindar. Apay adida ka inikan. Idinto ta, katalunan tayo ida. Saan nabaybayag paya katulong tayo ni Amira? Daitat pagkunaam. Adida kayat adumar ay tayo iti kasarda. Isong iti julangan iti sabali na iti ginatang yu arigalo para kadakwada. Saan? Uray saan da tayo nga imbitaran? Itad min tulat ta dagiti nagatang min arigalo a para kadakwada. Agulimat kayo. Ulimat. Tada na patag unay nga ibagak ka na kayo. Kaya't ni Mayor, apag si Dukuran ni Amira. Babaan ti panang manso tayo iti lalaki. Apag tangtangsit na. Sino? Sino? Ni Miguel, tayo ti atapon ni Mayor. Apag panakkel na. Iso kayat na aluluan tayo akasla na loong kasaba. Lukas na. Hintay mo ng ramaot. Saan? Taamkan ni Mayor, ama iramraman tinaga na. Iso sa eden tayo latan. Hello, Amira. Imawag ka. Kaputan na papananta. No, saan ka abisi? Uray busy No si kalagit iti agawis. Sardeng ko pala. Kasta ti kinaimportantem kanya, Amira. Bolero?
Dandanita lang nga rodan nagkasar, paanginan nagpailaan. Puno mo ti bagbagak. Ang sa dino ka dito papananta. Si Mang Pati Batsmith ko at taga Pampanga. Kaya't kayang amugan ko na. Ibigaran tama di kasar ta. Ijay ayan na ti papananta. Sino ang batchmate mo? Ni Marivic. Kay sikat na hairstylist iti may sa salon iti Manila. Yung naikamang iti Pampanga. Nasigad agayong ko day jay. Kasta ka di? Wen, iso ti kayat ko mapanta awisan. Mabuti nga po namin nagmay sa amapan. At dapay namin mapagnanakarayan. Wen, medyo narigat ti mapan ni lugar da. Nang rona no, dakkel ti dano. At damat kitirang tay. Makalasa ti motorsiklo kan tricycle. O sige, agmotor tanto latang aroden. Nasaysayaan sa no ti tricycle ti pagluganan ta. O sige, no iso ti kayat mo. Kanya. Sige, Hebe. Umaya kita madlaan. Bye. Asino siya imawag, honey? Ni Karnal. Anya di bagana. Wano, nabirukan da ka din ti ayan ni Chloe. Saan bye? Ngam at danapan kano alaka iti stasyon daan ang ibaga. Nga da nakita ng armado alalaki iti bantay kiling. Kat may sa ababaya nakapungot ti imana. Nakadaster kano iti nalabaga. Anya, Diyos ko, insamatan Chloe. Tanakadaster idi itinalabaga, idi kinidnap da. Iso nga roda kayat ko makasango kan makasarita da yalakay. Kat mangipakita aki dinadawan di anak na. Umayak mat Placido. Kaya't kumat apagsaludsudan ti bagbaga ni Hepe Alakay. Anya ti kunang pasting. Limuar ni Miguel iti pagtaangan da. Anak kasakay iti motorsiklo na. Surutan niyo. Anya. Nasayaat no kasta. Sige nga rod pasting. Awagan nakto no sa dino tinapanan ni Miguel. Tabarang maisayang katayon timandar kada tayo ni Mayor. Kumustan ti marikrik nam, abalayan? Mayatay na palayan. Nagsubling ti sigo na pigsak. Kaya naglunita, nagitisugat ka. Kastamat ti operasyon ka. Ay, nasaya, abalayan. Tapno maabay mo tumatlaang ti balasang mo into nagkasar. Uwan, aabalaya. Okay. Kumusta ma? Ti panagsagsagana yung agina. Kinagpaiso na abalayan. Nakasagana amin na. Nakagatang kampayan ka dagiti maparti ababoy ama isaganan to. Ay, nagsaya at una yan. No, kasta abalaya. Kasla makikita ka, ti kinaragsak tayo to amin. Iti kaaldawan ti kasar na iti anak ta. Sa kaila kumaan, taawanan ti sumangbay apariko tabalaya. Awan mo't nga tan ti makatubang iti kasarda. Wala, agsagsagana ka kitay. Tamangan no, pagsalaan na tantaw abalayan. Ay, pag-aasim abalayan. Ay, di kanto kuma paar-arburan no ibagadan to nga isala na kajag amo ti sumala. No nga adan to mga sponsor, iti panagsalata. Ay, Abalayan. uray pa ay. Talaga ajag amo ti sumala abalayan. Lalo no balsek. O di nga ron chatchan. Tano, agsubli-subli, talatan iti salunan. No husto amin dagiti salaysay dayjay alakay pasyo. Pindot ti atap mo dagiti katalunan tayo ti akin aramid iti panakakidnap ti anak ta. Sino nga rod dagiti nakita tilakay ng armado alalaki. Kan talaga nga ta at anak ta timpabantay na. Dakil ti atap ko nga iso. Tay di impakita ta tiladawan ni Chloe. Kat kuna naman akaingigas na tinakita na ababay anak kapungo ti ima na. Sapay la kumata matuntunan ng dagiti pulis ti anak ta. Talaga nakapsot una yan dagiti pulis. No di na pala ang mabirukan iti laksid nga dan sursurutan da alid nga ayan ti anak ta. Kapsot da. At mabit lang. Adawag ko. Asino day tanga umawawang? Sa bali mo tanong meron na ito eh. Kan di mo nakapunbok. Nala, sungbatam nga rudan. Tabarang dagiti ng kidnapan iti anak ta day ta umawawang. Sige, mabit lang. Sumarating kan. Sumanaw ka. Hello. Hello ko na kapayat di kas bungbat. Anya ti bagam.
Tapay nginawagan na. Kana sino ka? Anya? Tulisan kayo? Kananya ti masapol yo. Da kayo ka di tinang kidnap iti anak ko? Apay di ka sumungbat. Agsaw ka. Anya? Da kayo? Patwa pangkis. Kwarta ka di ti masapol yo. Mano ti kayat yo tay tamot lang. Mapanak iti bangko. Kat irwar ko ti kasapulan yo. Tapno mawaya-wayaan ti anak may. Patwa pangkis. Di yung kasapulan ti kwarta. Anya meron ti masapol yo. Anya. Kayat yo ti mangbales iti panang padpadakis ko kada kayo. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode, isu nga ag-subscribe ka ta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Sige, Patsing, umaya kon. Bye. Kasi no, ti kinasarida mo yung Ni Patsing, Mayor. anya timbaga na. Nasi Imanda Arimwar ni Miguel iti balay na. Kat dinagas na ni Amira iti balay na. Kat napanda iti sitio jingras. Anya nga tatiran tatay kay. Itinto ta nagrigat ti dalan. Magnadapay winwaglasat dapay iti karayan. Gundawayan min daytoy ang mga ramid. Ti ipaparamid yung kada kami, Mayor. Isu ngayon nakdanunan dagiti kakadwak. Tasa ay doon mi ida. Sanan, pabusuyam latan dagiti kakadwam amang manso ni Miguel. Unang syakti kunayo nga agmandar iti pan nakamanso ni Miguel, Mayor. Adda sa bali ababananda boyong. Sa dino, Mayor. Ijay hideout. Kasaritag dagiti mabati a kakadwayo ijay. Anya ti ibagayo kadakwada, Mayor. Himawagan dagiti ng kidnap iti anak mi. Nakasarita kinan. Kat anya ti imbagada, Mayor. Ransom ka di ti kayat da, Mayor. Mano ti imbagada a ransom, Mayor. Saan na kwarta ti kasapulan da boyong? Anya nga rod, Mayor. Kaya't dati mang balas kaniyak. Anya? Asino ka di dagiti ng kidnap kini senyorita, Mayor? Di da ka di inyam amu ti bagbagi da ka da kayo? Aman boyong. Asino da, Mayor? Wenno dagiti ka di at atapoy nyo matlang akatalunan nyo abaribar ti panagpampanunot na. Iti ng kidnap kini senyorita? Saan? Nudikat dagiti tulisan. Anya? Tapay, Mayor. Anya ti basol yu kadakwada? Imbagada. Ati kano pa ng padpadakas ko kadakwada iti imbatang dagiti tao. Apay, amuda ka di ada kami tinangraot iti balay ni Don Julio, Mayor? Amuda. Nalasin da kano akadwa tayo di may sana tay ngayon pandag iti pulis iti punerarya. Delikado nga rod ni senyorita no kasta, Mayor. Amo ka din ni senyora, Mayor? Ya kimbagbagaking kuana. Rimuara kadagos. Kalpasan na nakapagsarita kami, iti pan nakangiwat dagiti tulisan. Anya nga rod ti kayat yu ita maaramid, Mayor? Gapo ta nagtumpong timbaga tilakay kadagiti pulis. May panggap kadagiti armado a lalaki nga dayong pabantay da a babae. Kanimagapay kanyak timawag a tulisan. Kaya't ko nga ulyen tayo tibantay. Miguel, malakit ko. Awan pa'y mati paglanglawagan dahil di pa nagadisgrasya yo. Jakman amo karag iti pulis. No apaya di damot lang mabiru ka ng akin lugan iti dayjay aban anak kadalapos kara kami. Talagaan na lang itilid ng mga dagiti nakalugan iti dayjay, Miguel. Wan nga rod. Mapantan iti anti karayan. Umasidig ta. Mayat mo tinangisar na gamit iti motorsiklo ay Kabat-batuan. Wan amira. Sige, mapantay iti anti danom. Dito yan. Adamot danom dito yan. Ni, kita mo. Adot niya kakarayam akapi di tao. Nagadugam ti kapi dito igit. Agtiliw ta. O sige, tadan tulot to masidayo kini tatang mo. Unay kan. Tumapag ta nga rodan Oops. O sige. Ni, ado na pa tagkakarayam iti anti water lily. Huwag nga rod. Makaado tangagpidot iti kapi dito yan. Nagado. Sino rin yan?
Damang sit-sit-sit ka na ta. Miguel, ang kakabanag alalaki na kita. Imasinag na iti motor. Apay ka rin kakadwa. Agdigos kayo ka rin. Umay kan, Miguel. Santa nga at pidot iti kape. Tamakbaktan. O sige, mapantalangan iti ayan ti motor. Anyamat din. Ha? Apay akit kita niya ni Miguel. Oo, sa iso tingagalan eh. Anya? Miguel. Ada ka din ti bagayo kanya. Ito ti bagamikin ka. Dimi kaya, naisot pagtangtangsit mo. So ngay pakikamikin ka ti kinaloko may. Alright, ang napagpampanakil mo. Kaya na pala sa aligisan. Tumaray ka na nila. Panawa ka naglatan dito. Hugasan niyo! Makasi bikin ko na. Nani, makaisan. Miguel! Ay, malamang. Awan pa'y da Miguel kin Amira. Ay, naimaasan lang at nagisarsarita kin ni Maribek. Amang ano iso na itan nagtuk-tuk-tuk. Ang ilukat na matlatan o katirida no kasta sumangpad. Ay, sa laki di ati anak ko dahito. Ay, ilo. Mabitlaan! Umayakon! Ay, ada ka pala yan. Ay na, Abalayan, nakaumay ka man? pumay ko ibaga. Ngayon di balay tinagtarusan pa lang ni Miguel. Kapot Taan niya abalayan. Apay adi mo ituloy. Anya tinapasama kiti anak ko. ado ti kamuol na kapot na kinabkabil da. Anya, sino tinangkabkabil kin ko ana abalayan? Anya tinakabasulan ti anak ko na apay ang kinabkabil da. Aguli mo kayo. Tada na patag nga ibaga ni Mayor kada tayo amin. Uli mo. Ano ti magayo, Mayor? Himawagan dagiti kidnapper. Sino da, Mayor? Dagiti tulisan. Iswakayat ko nga ulyen tayo ti Bantay Kiling. Ta posible nga jay tinangilim manganda iti anak ko. Ano ka to? Posible nga jay ti ayan ni senyori tayo. Tadala kaya nakakita ka dagiti armado a lalaki anang ipabantay iti anak ko. Marang sumpatan na ti awag ko. Pumanaw latan, adi man lagpakada. Masurunak. Hello, Agripina. Anya tay pagam tay mawag ka. Saludsud ang pailaan no anya ti ibagak. Oh, apaya masurun ka. Anya ka ditibasol ko king ka Agripina. Ani. Ti papanaw mo, adi ka nagpakada. Ado kumapay ti kayat ko nga ibaga. Namitay ag subliak anapan nagtimpla iti inuman ta Diyos. Awan kamatan. Aqua, Agripina. Imbawag kami ti sekretarya. Tanda na pati guna ya pinapirpan. Iswa nagdardara sa kon imbay dito munisipyo. Simperkwensa. Nurumwar ka, agpakada ka mat, tapno di ka birbirukan. Tipakon, masurunak. Paisungat hangad da ija munisipyo. Aray ko. Nanang, di yung matunay talmagan ti panang dengep yung kadagiti kamul ko Nasakit. Anya nga minti basol mo kadagiti nang kabkabil kin kabaro. Apay amin ang soda ka. Awan ti mo kabasol ko. Nanang, No kasta, nagkabil da kalaan. tsaka mo. Basta tinangag ko, di man sundak. Gapo ka no, tas siya ti pagpampanakil ni Amira. Aniya? Diyak maawatan. No, apay akas di tinaybaga dagiti lima alalaki anang kabkabil kanya. At tanga pa ka inaikan ni Mayor Placido iti pan nakabugbog ni Miguel. Naibagada iti. Naiso ti pagpampanakil ko. Wan, nangag ko tayo ngayon sawang ti may sanang bugbog kan ko na.
Siya nagapuna kinapkapil ta. Di awan pat ina mayor plus ito. Isulakit dito ng mantar ka na kajay. Aw akak. Kat kasaritak iti nga lapak. Hello, Amira. Kailiw na kanita, mawag ka, ha? Di mo... Di mo ulit-ulitin nga ibaga di mo niyo, tama nga no iti sumaruno. Ibilin ko napatayin da ni Miguel. Anya, lukas na. Put na ti atap ko si katinang bilin ka nagiti nang bugbugkan ko na. Juan! Ayop ka. Talaga pagpungpung toten na. Kaya't mo te papaltugak ni Miguel? Saan pa nga siyo? Di yung patayin ni Miguel. Pues! Sayatem ti panlakisaridam kanya. Yak kaya tamadlaw da akas lakagurgura na. Tamangan no agatat da ngaday na ramit ko king kamadi. Talagatot ka na. Nagpaisungan da. Kahit kung to pa yung maulid. Ngamyak kayat ngadda makamwa sa bali. Yak kayat amadadal tinagan ko akas mayor. Mawatam ha? Diyos ko, ikan nagpahitikiran namang sarangat ka nagiti panubo kiti biyag ko. Tulungan da, kapo. Amira, Di tatang, nay. Apay nagsangsangit ka anak ka. kwa tatang, maluksawak kami ni pan nakakabkabil ni Miguel. Makasangit ak naunay. Kanya ngamin ay tinakabasulan ni Miguel. Tapay akin nabikabil da. Aon ka naman tiya muna anak kabasulan na kadakijay, tatang. No kasta. Talaga ang nagtripan dalaan akin nabikabil. Kasta ti amok. Kasta nga nakadroga dagyan ang mansukan ni Miguel. Ay. Titirigat ano nakadrugat ti may sa tao. Di dan amaw tiraramidin da no nakahaydan. Uwin tatang. Uri ka sa nung ngawin ti kinaigat ti gobyerno may papanit ti droga. Adulat ta, dagiti agar-arabat iti droga. Ani, nagtiglay ka din dagiti pulis anapan nagsawar ijabantay kiling. Anak kakitaan ti lakay ka dagiti armado a lalaki. Kanti babae anak karpati man na. Saan ba'y? Apay adi na pa'y nagtiglay adakos. Aguray ka. Agsagsagana da pailan. Awagak ni Hepe, kat dagdagak ida. Nasken amakita tanti anak taplasi do. Di ka o nayagganap. Tama nga no at adala nga may sagmak ti anak ta. No saan ama plano anasaya at tiwayat dagiti pulis. Manandanagan ak unay. Awan pagdanagam. Agkararag kakit din amom ti agkararag. Tasapay lang kumata mariskyo dati anak ta. Umay ka garod. Intaag pa rin tumang iti altar. Duata nga agkararag kani Apo Diyos. Sos! Si kalangan! Di nakiramraman ka na kita bambanag Agripina. Diya ka mo ti agkararag. Day taket. Di mo kayat apulos aserkan ti simbaan. Iso adi mo ammo ti agkararag. Hostulan! Hiramraman naklatan, hindi kararag mo. Boyong, kayat ko nga umununa kayo ng dagiti pulis. Iso pagsagana ang dagiti kakadwam. Nakasagana kami, Mayor. Mapanak maitayin ni Haydal. Isumot ti asidagyo kanyak. Sapay la kumatay ti kaduyo. Da kayo ti makaisalakan ni ti anak ko. No agtipon ti pirsami kadagiti polis. Kat sigurado ang may salakan mi ti anak yung Mayor. Ngam saan na mabalin na mamuan dagiti pulis ti misyon nyo. Yak kaya ta mamuanda nga danalimad at tao. Iso adi kag pagpakita ka dagiti pulis tamamuda ka. Uwan, Mayor. Di kay madanagan. Taka na yung anak maskara. No kastoy nga adda misyon mi. Ngam kasanon no mapagbiddo tanda kami dakiti pulis. Ada kami titulisan, Mayor. Sana mabalin na da kayo ti agrarangat. Liklikan nyo ti makirinupak kadakwada nalawag. Uwan, Mayor. Sige, mapan ka nga ron. Agtignay kayon. Nakasagana kayo kadin kakadwa.
Nakapatpatag unay daytoy a misyon tayo ita. Tada tayo ti pinusgan ni Mayor. Amang isalakan kini Senyorita Chloe. Iti ima dagiti tulisan. Tayan tayo amin na tulisan. Isang tayo na. Wen, ikarigatan tayo nga ibusan amin ida. Ngem alwadan nyo laang nga iramraman ni Senyorita Chloe. No agbusi dagiti igam tayo. Kan imbaga ni Mayor. No makapagdadanon tayo kadagiti pulis. Kat dumistansya tayo kadakwada. Tapno awan ti mapasamak. Arangat. Saan nga mo dagiti pan nakabagiti lintad a private army na tayo ni Mayor? So aliklikan tayo. Ti panagrarangat tayo kadakwada. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Miguel, kumusta kan? Naimbaganan dagiti kamuol ko. Amira. Nasayat no kasta. Kababay no kakamkamuol ka intun agkasarta. Sino nga ta dagiti awanan bain anang side kadata? Pandan tulat taal daw dagi jay. Pay amon, saan mo na panunutin dagi jay? Lukayam tabarukongon. Nihapo Diyos latan ti makaamu kadakwada. No apay kat ngamin nga ado dagiti tattawa baribar ti panagpampanunot da. Basta lipatan mo din napasamak, Miguel, ha? Umadalin ti kasarta. Iso ko mati pagsaritahan ta. Isutik kan ta iti atensyon. Saan ka nga ganay? Nakasaganan dagiti masapsapol tang nagkasara. Pingayan. Intun bigaton ti naka-schedule apa nagseminar ta. Sa paan tanto timapan. Tapno natardara sa malpas. Kat makaawid tamot adagos. Oray sa paan ta timapan. Numaladaw tumot dagiti kagiddan ta ama seminar. Awan latta ti serbina. Amutang arod mat no sa paan dati mapan. Iso na saysayat mo't lang na masaba ta. Placido, ay ti pampanunutam, talakaan adayo ti turong dagiti matam. Uno, padanagan ka kadimot lang, iti kaawan pa iti anak ta. Nabayagan na matandanakan. Diyak lipat padlaw. Tadyak kayat nga adda nga glupoy tirik na ni pakitak ti panagdanag ko. Anya, Ngam sana ti sitwasyon ti anak ta ti pampanunuta kiti agdama. Tanagtignay mo tendag iti pulis. Anapan iti bantay kiling. anya nga rin ti pampanunutam. Tidaga tayo akayat dagiti katalunan tayo nga agawen. Agdanag kamatlaan, nga ang mga numaylaban da maagraryo ti daga tayo. Kasta ka di Placido. Saan? Tauray anyat ar-aramidon da. Diyak ipalupos tayo ta. Namada pampanunutak nga aramidan nagripina. Anya, honey, mabalin ka di amaamuan. At yung atano mangipatakder tayo iti pribado apagkadalan iti sakop ti daga tayo. Akayat da at nagikwaan dagiti katalunan. Anya? Ken saan lada ita? Mangipatakder tayo pa iti pribadong ospital. Tapni sardeng dan, ti panangagaw da iti daga tayo. Good idea, honey. Nakapimpintas ti planom. Tapag sayaatan matlang dagiti kakailyan tayo no may patakder dagiti ibagbagam. Wen, ken ayon pa ya pamastrikan tayo. Ta pribado mat nga eskwelaan ken ospital. Mayat, honey. Kan may mayat no mangipatakder tayo pa iti apartment, iti asidag ti eskwilaan kan ospital. Wen, tapno adagabang. Makakwarta tayo ba nang runa dagiti estudyante, dagiti teachers, doktor ken daddo mapay. Mayat, honey. Kan siyempre, adulat ta dagiti masulit nga agluto iti kanandan ko. Iso may mayat amang ipatakder tayo pa iti class a restaurant. Tapno kumpleto. Ginanatay pa, buyong. Tumalog kami. Sige ka kadwa. Agsarding tayo pa ilang arod ka ano. Tagi na tayo. Wala. Sige. Nangatong na tayo. Barang iti itatapaw tayo dito'y bantay kiling.
Ket makita tayon ti kota dagiti tulisan kakadwa. Nakarasakas iti na jaman na kayo. Agsagana kayo. Amangan no kalaban. Ano man ang? No asino ka man. Ket matay ka. Ah, Ha? Palingot yan tayo ti kasamakan. Iso tinabaltugan. addan parat yan tayo asida tayo. Dito'y bantay kakadwa. Lando. Pasyo. Inkay alaan tinapasag nga alingo. Dalasan nyo. Madamdaman ton nga ituloy tayo tagsawar. Partyan tayo paingaw muna tinapaltugak nga alingo. Uray kat adamot tipang party tayo. Ha? Adda ng paltog ka na lando kan pasyo. Kakadwa, kalaban. Aglingot kayo. Bakit itulisan? Balsan nyo ita. Balat. Uray ato na. Saan tayo makatras? Makilaban tayo. Agawan tayo kadakwada ni senyorita. Oh! Ana, Rusok man eh. agit na paspasamat maon. Apay nga duldul o kamanan akas kalagi now. Ne, Oh. Apay mo lagatan nakakasta. kwa, sana kaginaw tatang. Ah, Nalamisan lang ti rusok ko. kinasaya at agpulis ka. Kuyugan ka man na mapanagpa-check up. Ay, diyan kaya tatang. Awan sakit ko. Masan-san mo, takasta ka. Masaysaya at magpakita kay ti doktor. Tapos marisitaan na kay ti agas mo. Ala, agpulis ka, takuyugan ka. Ay, pilit yo. Ha? Kunak lang arudan nga awan sakit ko. Matumot yung tabusis mo na kao. Ay, kwa, pasensya kayo tatang. Diyan kami masalkadanan ti panagsakit ti rusok ko. Kan masuro na kitim bagayo akas la kaginaw. Sige, tita kayo tatang. Na, imadayaw. Ay, madikaal daw ti anak ko ita ah. Tagdinilagan nakit day. Ala, mawataklatan. Anya, madaman tirangat di tabantay kiling boyong. Asino dagiti karangrangat yo? Dagiti tulisan mayor. Nakita yo ka din ti anak ko. Alwadan nyo, abangan no matamaan ka dagiti balayo. Saan mi ba yan nakita mayor? Dita ka di mismo ako dati paglalabanan nyo. Saan mayor? Tawan mo't makita mi nga abong-abong dagitoy. Kasano nga ro, di pan nakainkwintro yo kadakwada. Bayan ti palagina nami. At na nagkarasakas iti saan unay nga adayo ka na kami. Anya ti simbaro no anabasabak. Pinaltugak ti nagkarasakas. Dati ang mumikot kalabanan. Ngam, alingumot kayam. Kat, iti ibaon ko dalando kan pasyo. Amapan mangala iti naidasay nga alingo. At ganang paltog kadakwada atulisan. Anya, pato apangkis. At dadagaya mo iti asidag. Kat na alarmada iti panagpaputok ko. Alwadan nyo na may ramraman ti anak ko buyong. Ti panagisalakan nyo king kwa na ti kang runaan a misyon nyo. Mabitla ay, umaya ka. Tata Matsyas, naimbagnal daw yun. Si kabad gayam baraw. Sige, sumrak ka. Saan ang tata? Dagasag lang ni Amira. Itang amin tinakay-schedule as seminar mi. Nakasukat ka rin? Ay, kwa, saan pa? Maturog na Amira. Anya? Nalipatan na ka dito seminar mi ita? Jakamaw. Nagduldul umanan itay. Nalamiisan ka no tirusok na. Itay, ibagak ako yoga ka mapanagpa-check up. Tapno may kaniti agas na. Nagungat kitday. Anya? Kinaungat na kayo? Wag, sa maditi aldaw na ita baraw. Saan yung arudan na ringan, tata? Ang mga nuagungat manan. Inaklatan ibaga. Nga iti sumarasaro nunton nga aldaw ti panagseminar mi. Salbag. Kalumanan dagiti natama na kakadwami. O, doon nagiti kalaban. Kabisado dati pasikusik.
Matay tayo amin, no dito palang sanod. Sunod. Uwan ang kasano nga ro doon ang ma-rescue tayo ni senyorita no agsanod tayo. Ha? Pulis, pagiti pulis. Dagiti polis. Nakadanon damutan dito'y bantay kiling kakadwa. Kat isudan ti bimanad kadagiti kalaban. Ang tungan niyo, no dito ko nga. Yes, sir. Datayo mo ti pinasaksakan da. Aglingid kayo. Ipagharap na ang pulisan tayo po yun. Delikado tayo. Doon na agrupo dagiti mangbanbanat kada tayo. Dagiti tulisan kan dagiti pan nakabakit talintag. Sumalong tayo. Juan, bumaba tayo. Saan ang mabalin na makilaban tayo mo't kadagiti pulis? Atras! Niya, bumababa kayon? Apay, nisalakan yun dyan ako. Saan, Mayor? Gumadon dinatay ka na kami. Iso ka nagatras kami. Tonto! Nalalaing pa'y ka nagititul siyang ngamda kayo. Nabilbilag ka diti arbas na ngamda kayo. Saan lang nga dagiti tulisan di nagbalin na kalaban mi, Mayor? Sino ba'y? Dagiti pulis. At dadamutan dito'y bantay kiling. Kat ipagarugta at tulisan kami, Mayor. Niya. Da kayong matlang iti tinagkuna, Mayor. Aliklikan may ti makilaban ka dagiti pulis. Iso nagatras kami. Pato apang case. Miguel, di mo't napan kayo nagseminar kini Amira. Saan kami natuloy, nanang? Ne, kaapay. Nalipatan sa amat ni Amira. Hindi inakdagasin. Maturong mat. Di pinariing mo kuman kini Matyas tapno nakapan kay matlaang. Maamak ni Tata Matsyas amang ring nanang. Tasakbay naturong ni Amira. Nagduldulo ka numanin. Anya? Una yan. Masansan matlaangan nga agduldul o di kaayan-ayat mo? Wen nga ron nanang. Numalami isang tirusok na. Wen adamakan na akagura ti tiyan na. Marurusokan. Kitda jay. Agdulo man na. Sapay la kuma. Tamariskyo dagiti pulis di anak mi. Maditi pa nagraranada ka na buyong di bantay. Placido, itay payapalpaliiwan ka. Pag nakasla di ka makaanak apus. Anya ti pakaburiburam. Dagiti pulis sa nagriskyo. Nakainkwentro dan dagiti tulisan. Anya, Diyos ko, ang mga numay ramraman ti anak takip lalabis to na bangka niya yawid da. San man at tilalablabi ng magripina? Tamangan no po kayo. Urayin tanuan niya ti banag ti panang riskyo na iti anak na. Anya? Imay ni Miguel itay, tatang? Uy, tao may nakakumanagasin. Kaitagayang seminaryo ko, mapalasang ka. Uy, kayam. Nalipatak matan. Apay asandak ariniing. Saan kan ariniing tamangan no agungat ka manag. Lakaya na ka maungutan. Dispensadan dakla ko man, tatang. Jakmat napakadaanan day, jay. Itay laang nga inong tanak anak ka. Pakawanan da ko matatang. Santo naman ulit, jay. Nasayaan no kasta. Nakababain noong tanak nga amam. Uwan nga rin, tatang. Napudot lang kami ti ulok. Iso akas jay, tatang. Pasensyaan dakla ko man. Itay siyag di saan na makatal na. Ngamita si kamot ng tipag na apag na. Oh, madanagan ako na iti na ibagam. Amadamang aglalaban dagiti pulis kan dagiti tulisan ijabantay kiling. Magkalmam lang diriknam. Tamangan numaataki ka. Takasano ko maama pagkalmak tiriknag. Idinto tabiyag ti anak na tinakataya. Kunak met, pagtalnam diriknam. Urayan ta di banag ti panang riskyo da. Saan ko ngaron ama pagsusurot pa yan ti kararag ko. Kapo itinalaw sa nervyos ko, Placido. Anya nga talo mapantamat ti jabantay kiling. Kanya, pato apanggis. Masangat mo nga tanay jabantay. Tanakangat nga to ka narigat ti dalan tanasamek. Ikarkarigata. Dito italatan balay. Aguray tayo ti damag. Awagam nga ron ni Hepe. Tamangi baon iti back up kadagiti pulis na makilablaban kadagiti tulisan. Amu dati aramideng da Agripina. Sa narumbang asyak tagkid daw ti back up. Taawa anak mat.
Unagam ang mga numaabak dagiti pulis. Kunak met adi mo degdegan ti nervyos mo. Apay nga minapuro negatibo ti pampanunodam. Dawag ko. Tala ka. Hello. Si kamot gayam Sargento Dumlao. Anyan ti mapaspasamak di tabantay. Pato apanggis. Saan nyo anagito? Awan lahat na ti mama ay ti panakilaban nyo. Di yung gayam na rescue yan ako. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa yung episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Hello, Miguel. Imawag ka. Naistorya ngamin ni tatang ay may kakano dito yung balay nga matmaturugak. Nalipatak namin kinaka-schedule a seminar ta. Sana bale. Impari schedule ko. Kasta? Binabalaw ko pa yung harod ni tatang, tasan nakarni eh. Nakapanta ko mamatlaan. Agamak kita ni tatang mo amang ranking ka. Tapakan ka no. Napulot pa lang ti ulong kat maong tamo na. Ah? No kasta? Naibagaanakan ka, anak ka ungatag? Well, apay nga na napulot ti ulong itay. Ah, kwa. Yung ba nga maamon na di ka po na. Hello, Amira? Ikaw matagtaga rin. Kwa. Dangdanggan ka, Miguel. Oh, apay nga rin na di mo sumbatan ti damdamage. Anya itayan di damdamagan? Kuna, apay nga pupungtot ka itay. Anya ti makagapo? Kwa ngamin, gapoy ti panang pilit ni tatang kanyak na ipanak iti doktor. Itong tataon masakit ko. Nagduldulo ka, kano man eh. Sa kalpasan na, ipagangawan ana na yan. Amira, nasasayaan ko man no nagpa-check up kay ti doktor. Nabarang may kanda kay gagas mo. Gagangay laang day jay, mapaspasamak kanyak. Nung amin adamakan ko akagura ti tiyan ko, kat malamiisan ti rusok ko. Iso day jay. Di yun ipilit nga agpa-check up iti doktor, Miguel. Saan talata na rescue ti anak tahani? Saan talsa na makita si Mipiyag ti anak tano kastoy laang? Anya kaya. San man adag iti ti lablabidam. At adala nga kasla dumagsan ti sasaden ti anak ta. Gapo ka dagitang ibagbagam. Tangay awan maararabidan dagiti pulis. Natanti mapan mangtuntun iti anak tay jabantay kiling. Agmauyong ka ka din nagripina. Kaya't mo adatamot ti i-hostage dagiti tulisan. Ya kaya ti mapan. Tano mapatay dak. Sigurado ngagragragsakan ni Bisi Mayor, Tyson ti agbalin na Mayor. Sinperkwensa! Tanapat patag kadipay lang ti kinamayon mo ngam ti anak ta. Ado ti mabalin ko amandaran nga oray santang agtignay. Isu nga gulimag kalaan agripina maawatam. Addaam mo ka makaagas iti masansan apan natururusok ti ayan-ayat mo. Ay no kayat mo kat inak to iti bantay tagalan. Ani a klaseng agas na dyan, nanan? Dalaw bakin. Kentay ukisti kayo analabagat ti bulong na. Maangar kat iso ti inuman nanto. Sigurado kayo amayat dagiti imbagayo, nanan? Wan, pagikat iti lamiis ti rusok dagiti imbagak barok. Alaman nga rin, nanan. Inkay tuman agala. Tayo nakto itad kini Amira. Tayo so ti angaren, kan inuman na. At dakay ka din, di ta hideout tayo, buyong. Wan, Mayor. Insang put mi dagiti na tayo kakadwa tayo. Umayumot kita ni da iti mauli akong daway, Mayor. Wan, talagang umayak. Ngem, kumali kay lantan, iti pangitanaman nyo kadagwada. Saan tayo ka din nga ilon ida, Mayor? Sanan! Isupay agastos. Tinamangan wag na makaduktal, di ta hideout tayo. Bungunin nyo latan ni da iti ulas, dagiti itanem yo akakadwayo. Nalawag ka di matlang. Papanam, ta nakaibarikas kamot iti bunang abalayan, Inak iti bantay abalayan. in ka kadi mangayaw. Saan? No di kat inak mangala iti agas ti balasang mo.
Tapno, saan ton nga agduldul o kasla aginaw? Ha? Anya nga agas ti alamid di bantay, abalayan. Dalaw baker abalayan. Kantay ukis ti kayo, analabaga ti bulong na. Isunto ti maanger nga ipainom mo kini Amira. Mayat nga taray kaya palayan. Pagikat ti lamiis, kandakas nga angin iti rusok, dagiti ibagbagak nga agas, abalayan. Ay, no kasta kaduan ka nga rodan. Duatan asamang ati di bantay. Ay, saanin abalayan? Nakababay no ada makakita kadatang agkuyog. Tapay ko maan nakababain. Ibagadan tupay nga damat relasyon ta, kat inta agdate iti bantay. Ah, man, ano ko man ibagada ti kasta, abalayan. Di ipay-pay sutan, no darumwara chismes, nga damat relasyon ta. Anya? Ay, hindi kaya tabalayan. Tapay kuwapo ak nakas makita. Natangken pa lang nagitimasal ko, ay, Uray pa'y abalayan. Awanan ti gartem ko ang makiasawa. kun kunam lang dayta, tadi pa'y nariing tirik na. Di nakman sulisugan na balayan. Kita ka man langag. Gimuran samutan niya abalayan. Ngam no mapagmayat ko akatawan sa akas na. Takderak, ada kitimba agak no mariing ko tirik na. Papanam Placido. Kasangsangpat mo lang itay anagapoy dyan munisipyo, gamarantam sa manang tirumwar. Well, dati problema dagiti leaders ko into eleksyon. Kaya't da bumalatak na barang maurnos ko da. Asino ang leaders mo, dagiti agaapa? Di mo saludsunan. Sige, mapana ko nagripina. Mabitlaan, ada pa ibagak. Anya pa di bagam. Si Mang Petan ni Engineer Juan anagapoy dyan Mindanao. Mayat nga isunto ti kasaritam kadagiti na ibagam idi akayat mo amay pasdag iti dagatayo. Alawan, pawagag to iti sekretariat. Pamayag to iti opisina, tayson to ti panagsarita mi. Anya ti kinunayo, tatang? Nakita yun ni Nana Salud, iti nagsapalan ti dalan na nakaibarika si Tibunan? Way nanakaw. Hindi makita nga ro na nakaibari ka si Tibunan kat malagip pula una iti Ilocana abanuara ni Gabriela Silang. Anya? Apay, adda ka di pagkakainasan da iti dahi abanwar. Adda nga raw. Ala, adda man no adda, tatang. Ngam, saan aday tati kayat ko adamagan ka na kayo? Anya nga raw. Sa dino tinapanan ni Nana Salud, apay nga dabunang na ako nayo. Nagpabantay. Anya? Mapan mangayo? At damat ni Miguel nga ibaon na sumang at idibantay mapan mangayo. Saan na kayo ti gagara na ijay? Nudikat mangalay ti agas ti sakit ti rusok mau. Ha? Ada kano ammo na anasamay nga agas iti panagduldulom. May katkanupay ti dakas nga angin iti tiyan. Tatang, diyak kahit uminom iti urayan niya nga agas nga ibagbagada. Amang nga madagdagan lang ti sakit ko no uminumak iti diyak amo no masigurado nga agas. Agtalag ka kanya apalayan. Alangan nga ipainom na ken ka ti makapadagdag iti sakit ti bagay. Ang Nuan yaman ti itidnan to nga agas mau. Ang rektaw, ta iso ti inumam anakaw. Dagiti na tayo kakadwa tayo, Mayor. Pantuwa pangkis. Uray dalawalo. Nagadon dinaksay ka na kayo buyong. Dagiti pulis nakapatay ka dagiti daduma kakadwa tayo, Mayor. Alya. Mabalin nga adu kumapay tinapatay na kada kami. No di kami nagsanod, Mayor. Awanan mabalin tayo. Nalbasan ti laban. Kat saan tayo amay subliba iti agas na. Wanya, nagakali kay ka din iti pangitabunan tayo kadakwada. Wan, Mayor. May isang abot latan ti pangitabunan tayo kadakwada. Mayat ladda. Tawan mo't ten ammo dagiti nalpasan na natay. Kumakit na ilong damot, Mayor. Tapno na disdisin ti kumamot lang, ti panangitabon tayo kadakwada. Sana nanaskan. Bungunin nyo latan ida iti saggay sang oras. Kalbasan na, itapon nyo idan. Ay, Miguel! Miguel, anak! Kanda akon! Nana, nakalakay ka rin matlaan ka iti bagbagayong agas ni Amira? Huwag baro.
Iso da ito'y ada iti sa kupit ko. Kita man lagi ti bagbagayong agas, nana. Mabiit lang ta ibaba. Atoy, kita ang baraw. O kisti kayo ang nalabaga. Kan, anya iti akikid abulong, nanang. Dayta timakon ko na adalaw bakir. Dagiti maanger nga inuman to ni Amira. Tapno sumardengan ti panagrurusok na. Barang kahit nanto ang inuman, no maangar dagito nana. Ibagam anasamay dagito nga agas baro. Ta erbal dagito uray makaaduna ti uminaw. Sige, nanang. Siyak tulatan ti mangipan ka dagito. Apay nga tadi matla sumagpatan ti asawag. Ingkam ko may istasyon ti pulisya. Taamon mi, noan yan ti plano na ti pulis. Iti pandaka pa ay damang rescue ka ni Chloe. Ti cellphone ko. Mas nga nga tamat na ito yung mau-amon. Saan mo ta nakafundok? Hello? Hello, kunak. Apay di ka sumungbat. Asino ti masapol mo? Anya? Ti asawak, ti kayat mo ang makasarita. Awan ita dito'y balay. Ada na panan na. Apay, asino ka di daytoy? Anya? Tulisan? Sa dino ti pangilamlamangan niyo iti anak mi. Ipagayo ko ma. Taumay kusukunan. Wan, maiturad ko ti umay. Ibagam no sa dino ti pangkita kiti anak ko. No isuti ko nam. Sige. Anya, sanak amang ikuyok iti kadwak. Wan, agmay saka umay. Ibagam nga rod no sa dino ti pangkita kada kayo. Amira! Amira! Umayak man! Saan? Mabit lang, Miguel. Ang dagayan. Barang no kaya't naragito yung agas. Anya ti bagam, nakaumay ka man? Ada itad ko kin ka. Sumar ka pa nga ron, Saan aditoy? Sumar ka. Saan aditoy ridaw ti ay pagsaritaan ka? Agyaman na. Inyag ko dagiti agas para iti masansan na panagsaksakit ti rusok mo, Amira. Anya? Iso day ka nakasupot? Wen, rinanta ni Nana ngay nalarag ito eh. Kitaat man? Lagi ito yun. O kisti kayo, ano lang baga ka ni? Dapat marapan aw. Dahito yung ti bagbagada adalaw bakit. Pagikat ka no iti dakas nga angin iti tiyan. Kan nasamay nga agas ka no iti panagpanaas ti rusok. Kasang ti pamayan ka na dito, Miguel? Pagtipunan ka no nga ang rin dahito ukis ti kayo analabaga. Kanto'y dalaw bakir. Iso ka no tinuman, tapno maagasan ka. Ay, dak kayat. Ang mga namasabido nga nakpay ka dagita. Awan ka diti talik mo kananang. Alangan mo't nga isang makna ka. Idinto ta, danani ka nagbali na manugang na. Sa bagay. Alaan nga ruden, tangara. Siya kung tinagangar ka nang itay inyag ni Miguel nga agas mo. Iso dati nakabaso ita, kanya sinig ka. Ala, hinuha mo. Tata, mga nom. Agdwa-dwa ka dagita. Mabuti nga ka manginom. Awan tiro ba nga pagbutngam. Nasamay ka nung nga agas dahi tao eh. Alang, awata mo tayo numam. Sige man lang. Madi, nagpait tata. Maday, napait. Ay, mayat nga agas nung napait. Talaga, pagikat iti dakas nga angin dahi ta. Ala, numam amin nun. Jak sa maibturan ngayon naman amin, nagpait tata. Saan kang ubing abasay, tapno di mo maibturan ti pait. Lakit din, ibusin mo na itaday ti basaw. Oo, tata. Tita, talaga nagpait. Sana balay, ta, nainom mo amin nun. Ala, ay ka pa lagi dadya silid mo, ta. Pang sintira mi ti bagay, no, yan to ti marik ng balasang ka. Oo, tata. Sige,
Panawan kayo pa dito eh. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka iti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Naitabo ng dagiti kakadwa tayo nga awan gasat na itilaban, Mayor. Masyan ako na kadagiti naulila pamilyada. Iso nga, alam dagito yan nakasobre. Ingkaitad kadagiti kamang ti pamilyada buyong. Anya tinagyan dagito ya sobray, Mayor. Kitam! Tapno di ka nagsaludsod, tonto. Uray kat nakalukat tamay sa asobre ng nyawat ko. Anya ya tinagyan dagito. Ah, Ha? Binandel a kwarta? walo dagiti natay kakadwa tayo. Walo mo tayo sobre. Kat sagbabaysada abandal. 100,000 ti kada pamilya ana ulila, Mayor. Juan, kaso papak ti panagserbida at tao. Mayor, Oh, dahito ya kadakkel a kwarta nga intedyo kadagiti na ulila. Amang ano adagas sa amatayan kadagiti kakadwa tayo. Tapno makaawat da iti 100,000. salbag ka. Apay nga impatrong yung matan tapaltog yung kanyak, Mayor. Amangan no si Kang ti agas sa mamatay. Kapulang iti 100,000 pesos ngayon ko. Saan, Mayor? Ibagam! Diyak pa'y kahit matay. Dagiti kakadwa tayo ti pagdamakan nyo. No agdamayatan ka dakwada ang mabayadan ti biyak na. Kasino ka na kayo ti mayak? Amang ila ko ti biyak na ti 100,000 pesos. Tyson, ti pangibunto na kitipongtot ko, ha? Adi pa yakan mo dyan. Pato apanggis. Awan ba't mayat boyong? Ngam agsasaw ka. Kaslarupat kwartaunay dagiti kakadwayo. Windows ka, kahit maun, ha? Anay ko, nagsakit ti tiyan ko. Agsakit matan ti tiyan ko gapon sa iji ininom ko. Diyos ko, tidakas na, nagpadarakit din. Amira, lukat mo tiri daw. Tawinom ka manan, iti inangir ko nga agas mo. Painuman nakmanan ni tatang. Amira, Diyak kayatan tatang. At adamot nga agsakit ti tiyan ko gapo iji ininom ko. anya? Iban lang yun tayo ng riyaw. Sana makaagas. Agripina, ayan mo ka di, adakon. Adda pa pananda. Hindi. Abay nga wan sumungbat. Mapanak man, di kumitor. Nga mga nwad naman ni Jaya tumultulo nga gluto. Silpon ko. Kapit lang. Isumat gayam da ito yung mawawag. Awan mat gayam dito yung balay. Hello, Agripina. Ayan mo. Makita ko ti anak ta, Placido. Pato panggas. Nandiyan ti salsarita. Apay ayan mo. Ada kitidalan nga agturong iti pagilamlam mga anak ni Chloe. Niya. Mapankay ti bantay. Saan nga iso ti papanak? Tasaan nga iti ti pakakithak iti anak ta? Sa tino nga rod. Amom ka din dayan na. Imawag king ka na iti kidnapper. Wan, inawagan dag. Kat imbaga da makipagkita ang kadakwada no kaya't ko makita ti anak ta. Niya. Agripina na pagkadaramidang mapanagpakita ka na kwada. Isungag subli ka. Taplanwen tayo anasaya at aramidan tayo. Anya, ay, saan? Diyak kaya't nagsubli, Placido. Kaya't ko na yan ang makita ti anak ta. Pwes, ibagam nga rod no sa dino ang lugar di pagkikitaan nyo kadagiti tulisan. Naitabad lang, mangibauna kiti pulis amang bayabaiken ka. Ay, saan? Adalagag pagkat ti anak ta. Doon na kanwag ang pulis. Awan nagam. Ang mga no kidnapan na kamadagripina. Saan ka kaniya mabutang? Naturadak no pakasagnan ti anak ta, Placido. So, abay-bay anak latan. Pato abanggis.
At adala nga tumaod ti pariko ti aramidam. Iso ano di mo kayat ti agsobli. Ibagam ti lugar a papanam tapno suroten da ka. Laningita. Kayat kay baka. Sige, bye. Wah, pato pangkis. Idamnan. Masapol nga report ko ang dagos ka dagiti pulis ti aramidan da asawak. Tamangan, numay sagmak. Ay, nasaya at unay ta imay ka, Miguel. Kaya't ko nga minadamagan no pinainom yun ni Amira iti inangariyong nga agas na, tata. Wine, pinainom ko ni Tay. Ngam nagsakit ti tiyan na. Ha? So, di nan inulit iminom. Anda pa lang iti silid na. Anya? Mabalin ka diya kita, tata? Ay, umay ka, mapantay ti ayan na. Wen, tata? Like, isumot ang jeri mo iti silid na. Naimbagtan, imay ka, Miguel. Gaputa kaya't ko amaman. No epektibo mo't lang tini inalan ni nanang nga agas mo. Ala, agsarsarita kay lata ah. Ay nakman pa kanin na iti manok kada pataw. Wen, tata? Madidya inangar ni tatang ko ngay bagbagayo nga agas, Miguel. Nagsakit ti tiyan ko. Gapoy di sa nga baso nga ininom ko. Naglukon. O sige. Saan mo nga rudan nga ulitin tuminon? Amangan magsakit man ang tityan mo. Talaga, Jack kay hatan. So, pinaibilin kang kay ni tatang. Pasensya kan. No saan mo akaalaan dahil dyan nga agas, Amira? Awan pagtanagan. Awan pa basulot iti panagsakit ti tiyan ko. Kaya't milang agimbag ka kuman. Asa no? Masansan mo ti panagpampanaas ti rusok mo. Kanti panagduldulon. Isuan na pan nangalan ni nanang iti agas mo. Pakibagan tulatan ken nanang mo ti panagyaman ko. Amo, isakit na lang amin unay. Uwan, Amira. Idanon kuntukin ko, ana. Dito'y Kampo Santo ti Balaykal. Ti imbaga idi ti imawag apang kita ak kadakwada apakay ramanan ti anak ko. Apay gawan mat matatao. Ay, dito'y aklat tarukib ti batong aglamang. Sa anak arumrumwar. Aging gaadyak makita dagiti kasintarak ko. Bakras ti bantay na ito'y Kampo Santo. Napuskol dagiti kayo iti bakras. Aging ga iti pantok ti bantay kali. Madalalaki ang mga babamanipon iti bantay. Armado ta. Diyos ko, tagita ka din iti tulisan. Pasig damin ang barbasan. Lampong. Ay, abot-butang tilangada. Nakayabaday damin iti ang kakabilag nga armas. Ay, Diyos ko. Nervyos at matan na nakakita ka dakwada. Tinasaya at awagak ni Placido. Ipakaamok matla ang tiayan ko. Anyati ko na, paro. Nagsakit ti tiyan ni Amira, iti ininom ng agas na. Wen, nanang. Iso adinan inulit. Ken, saan kay tumatan na mapanagal-alay ti kasya klase ti agas? Madimat. Alawan, sa anak to na mapanbaro. Ayon gayam. Imay itay da Jerwin kan dagiti kakadwa na akinasarita nga agdekorasyon iti simbaan. Ano timbagada, nanang? Dumaw dawat da iti pauna abayad. Tapno adakan igatan da kadagiti usarendang agdekorasyon. Aglalo ket pati iti arubayan tayo ket dekorasyonan tanto pay kanaw. Kasta ka ni? Mano kanong ti masapol da? Uray 5,000 kanulaan baraw. O sige, nanang. Awagak to nga ron ni Jerwin. Tao may nanalaan. Kat ni, talaga dandanin ti aldaw akasarmi kini Amira. Mabalindan ti aggatang iti pagdekorasyon da. Sige, be. Bye. Asino di kinasari tayo, Mayor? Nehepe. Imbaga kamapanda iti lugar. Apagkikitaan da senyoram kan dagiti tulisan. Imbaga kadimatlaan ni Madam ti lugar. Ano pa na, Mayor? Wen, tanagbutang iti makita na dagiti tulisan. Isong inawagan na katimpakamuna mutlaan dayan na. Sa dino, Mayor? Iti Kampo Santo ti Balaykali. Anya? Bakras ti bantay da di Kampo Santo, Mayor?
Kan napuskol dagiti kayo sa jay. Narigat ang makita dagiti kalaban. Talaga na pagkaday dya lugar. Na nakapanak mo ti din. Inkamimot ka dagiti kakadwa tayo, Mayor. Saan? Di kay makiramramanan. Tama nga, noon adala nga may sagmak yan ako. Kinamangan, no makainkwentro yung manan, dagiti pulis. Amira, napaano naggatang na Jerwin iti pagdekorasyon da, iti simbahan na pagkasaranta. Dandanimot nga minan ti kaalawan ti kasarta, Mikel. Wen, katamon, nakaragrag sa kaklaunay. Tauray ado dagiti simbang bay manan apan nubo. Mananga si unay ti Diyos, tanalasatan tayo matlamin. Sapay ko mataawanan ti dumutang apanubok, Mikel. Awan mo't ngatan. Ken, panagkunak. Di na tayo baybay anti Diyos, Amira. Masikuranak dito'y balay boyong nga gururay iti awag ni Agripina. Iswaro Marta, Sa di nung ti papanan tayo, Mayor. agkita kami kin Engineer Juan. Kahit ko makasarita panggap ka dagiti plano. Anya man ti plano yung, Mayor. Tapno sumardengan dagiti kataluna ka magilablaban ang maagraryo tinaga. Patakdirakon ka dagiti pasdek ang mabalin apag namayan dagiti kailyan tayo. Anya tiran tayo nga ipatakder, Mayor. Mangipatagdera kiti pribadong eskwelahan kan ospital, agraman apartment kan restaurant. Wow! Nagsayat laki din dahil plano yung, Mayor. Sigurado nga ado ti mayat. Akakailyan tayo dahil plano yung. Ket no kontraan dagiti kataluna, ti pa nang ipatakder ko kadagiti mbaga kapasdek. Sigurado ngagbalinda kontrabida kadagiti kailyan tayo. Lakit di, Mayor. Ala, irwar mo tilugan iti garahe. Kasaritak ni Engineer Juan. One, Mayor. Hello, Agripina. Placido, mabutbutang ako na yan dito eh. Nag-ano na tulisan. Pasig namin alampong kas barbasan. Pagkakabilag pa nagiti armasta. Pato apanggis. Kunak man no di ka mabutang Agripina. Imawagag, tamang ano di kanton makasarita pa'y. Anya, tapayakas na tilablabi nagpakita ka din kadakwada. Saan pa'y? Kapanang kunak, patayin na lumakita na. Pato apangkis. Sana mabalin na matay ka. Ta sino pa'y timangiwanwan ka nagiti negosyo tayo no matay ka Agripina. Sinvergüenza. Nagitipay lang ka di negosyo tayo ti pampanunutam. Gapo, tanapatid kanyak dagiti negosyo apagbakbaknagan tayo. Napatpatag ka di pala ang nagiti negosyo tayo gam siyang kasawam. Wan, saan man kanya Agripina? Ibaon mo nga ron di boyong dito eh. Tanakan ka sumango ka nagiti tulisan. Sige, no isot ko naman. Ora mismo, umay di tanda buyong. Pato apangkis. Anya? Saan ta nagtuloy ang mapanigay balay ni Engineer Juan, Mayor? Wan, tada na patag pangibaunaken ka. Sa di na, Mayor. Danudem ni Senyora may kampusan to ti balay kali. Di mat sana kayat nga adamang kadkadwakin ko na, Mayor. Kaya't nangarudan, iso ngay babaon ka. Ag nervyos ka no makakita ka na iti barbasan na tulisan. Iso nga ingkadanudan. Unang napanmutan dagiti pulis, Mayor. Mayat lada nga oray makita na ka iti pulis, tamuda na makanawang ka. Kininyawag kon kinihebe. Hala, ingkamat dumano di jay. Agdignay kan, buyong. One, Mayor. Madam na ti panagpakita ka nagiti tulisan. Barang no dandanitan ni boyong. Doña Agripina! Ti lalaki anak katakdar itinatayag a pansyon. Pukpuk kawan na kon. At taga ka din dito, Doña Agripina! Diyos ko, anya ti aramidag. Ang pakita ka din. Ilwari yung tipalo tayo! Uy mo siya! Ti anak ko. Uy mo siya! Iso dyan
inruar da iti kasamakan anak kabusal tingiwat na. Ay, nakakasiw na iti anak ko. Anak! Anak! Ikatan nyo ti busal tingiwat na. Tapno makasaokan makaaga sa nasayaat. Waya-wayaan yun ti anak ko. Tasya kunti hostage yo. Apaya nagkakatawa kayo. Syaklatan ti patayan yo. Waya-wayaan yo ti anak ko. Wes! Matay ka! Boyong! Oops! Ang yaman at tagam-tagamat lang, Boyong. Ti anak ko, binusalan na. Nakakasi. Saan pa ilang nga iso ti asik-aswan nyo, senyora? Umay kayo, in kayo aglingad. Ititagyapon ti kayo. Umay kayo, senyora! Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.